En heyrðu, það bara frábært að fá símtal frá Svövu og fá símtal að hvort það væri til í að koma og gera eitthvað svona og ég mikið verið til í það og kenni náttúrulega talsvert í háskóla en hef verið að draga inn með mér klínísku lyfjafræðingarna sem eru með í náminu þannig að það hver og einn komið með svona kannski fyrirlestra sem við erum að kenna í því námi eða upp í háskóla eða eitthvað list þannig að það betra að reyna að dreifa því aðeins. Þannig að ég með annan fyrirlestur þegar það annað í nóvember og tökum við taugasjúkdóma og þá ég búinn að rekrúta vonandi að Elín Jakobsen kom með mér og tökum við svona half and half, tökum á þetta eitthvað tag-tím því að hún mun betur fyrir ég í Parkinson-lyfjunum og svona benzo, niðurfrækkun þó að sé kvíðu og kvíðu og annað slíkt sem að það meira að nota fyrir og þá kannski allt í lagi aðeins að koma inn á það í sambandi við tauga. Þannig að svo getur vel verið að það verður meira eitthvað með þessu, þá fer ég að draga inn þá sem að einhverja aðra sem eru með mér komin í þetta. En við ætlum að byrja á bara, ég held ég verði að standa. Aðeins að bara byrja svo þú veist að ég að fara og ég ekki að djóka með töflunni, ég ætla að nota hana aðeins á eftir. Því að það svona hvað munið eftir úr bakteríu í heiminum, hvað gram-positíft og negatíft og svona dóttir. Því að það spila allt inn í þetta og þetta glæra sem að eitthvað nefnum gömlu við þekkir en þetta bara til þess að minna okkur á hvað eru smitsjúkdómar. Að það alveg ótrúlegur fjöldi af mismunandi hlutum sem þar fellur undir og náttúrulega mikil sérhæfing þannig að það sem að maður hefur kynnst einhver staðar erlendis og þá þú veist, þá þýddi ég bara ekkert að koma og tala við ákveðna sérfræðinga bara þú veist, venjulega lungnabólgu eða þvagfærasýkingu, það bara var ekki tekið fyrir hjá þeim. Eða þeir voru bara í að vesennastíði eða þeir kemur upp einhver ákveðna sveppasýkingar á næstíð. Þannig að fjöldin gífurlegur og við erum að reyna að finna leiðir til þess að berjast við allar þessar örlögur. Hvort það vírusar eða mýkóplasmar eða bakteríur, einföld frumdýr og svo ormar og fleira. Þannig að þetta fellur allt undir smitsjúkdómar. Bara svona sem til þess að fara í rifja upp veirurnar að þar efst bara respiratory syndromes, það geta verið eins og við vitum með í litlu krökkunum þeir eru nýfædd og fyrirburðardeildum og svona. Yellow fever, hepatitis B, chickenpox, hvað það, hlaupabóla ekki? Og influensa, mislingar, hettusótt, yfir í AIDS eða HIV-sýkingu, svo bara common cold. Þannig að þetta allt vírusar sem við eiga og erum við ekki með alveg fullt af vírusstyrjum sem við getum notað þegar ofta afgreiða í apótekinu? Jú. Nei. Einu lausur víruslyfin eru frumsölu. Já, það eru frumsölulyfin sem við erum með og svo erum við með Tamiflu fyrir influensuna. En það ekkert rosalega mikið af öðrum veirulyfjum sem við erum. En jú, ef þú ert á HIV-kliník, þá ertu að afgreiða, þú veist, doppul, trippul og 4 lyf saman jafnvel. Og náttúrulega öll sú flóra oft bara í öðrum klínikum úti. Og það eiginlega þannig hér núna, þannig að ég sé einstöku sinnum HIV-smittað einstaklega upp á A7 sem smitsjúkdómadeildin, en annars það ekki eitthvað sem við erum að eiga við dagsdaglega lyfjafræðinga. Það bara það sem kemur upp af og til. En vonandi meira því að það eru meira sér svona HIV-kliniks þar sem að lyfjafræðingar eru sérhæfðir úti því að það svo mikið af milliverkunum og aukaverkunum og allt það sem það þarf að eiga við. Bakteríurnar, þetta bara sama, þetta eiginlega bara til þess að vera overwhelming í upphafi. Það alveg svakalega mikið sem að og þannig allt frá því að vera gonorrea yfir í pláuna, það plague, ekki svartidauði,
matareitranir, anthrax eða miltbröndur, tetanus, stífkrampi, Lyme disease sem hérna í tikkbitinu og syphilis og fleira. Sveppir, örfáar sveppasýkingar, prótozoa og ormar. En það sem það gengur alltaf út á bardaginn milli hýsir og bakteríunar. Og það spila líka inn í ákveðnu sýklalyfja meðferð svolítið öðruvísi en aðrar meðferðir. Það af því að þú þarft að hafa 3 hluti. Það ekki bara sjúkdómur og svo lyf gegn því. Þú ert líka með hóstinn, þú ert líka með einstaklingin sem veikur, þú ert með bakteríun og svo ertu líka með lyfið sem getur haft á einhver mismunandi áhrif. En við erum með fullt af vörnum, þannig að þessir microbar sem eru pathogenic, eða sem sé ráðast á okkur og eru með sem sé valda meinsemd, þeir valda skaða, þeir valda sjúkdómi. Þannig að það það sem við höfum mest áhyggjur af, því að við náttúrulega lifum í samlífi með fullt af bakteríum og öðrum örverum. Við lendum oft í svona ákveðin eins og stand-off, þetta svona hvorugur hreyfir sig, þetta 2 kettir að rífast, þau eru búin að vera í hálftíma bara að mjóma hvern annan og maður bara gerir eitthvað. En það gerist í stand-off hjá bakteríunum, þetta til dæmis dæmi, þetta berklar. Þegar þeir gátu orðið hjúpaðir inn í svona litlum kúlum inn í lungum fólks og voru þar þannig í mörg ár, þangað til eitthvað breytist. Þá var það yfirleitt hýsillinn eða sjúklingurinn sem eitthvað kom upp á hjá og þá gátu berklarnir aftur náð yfirtöku og byrjaði að dreifa sér. Þannig að það alls konar svona dæmi. Þetta til dæmis með herpesvírusin sem liggur latent og svo gerir eitthvað þú borðar ómikið plátt eða rispar á þig vörina, allt í einu kom frunsa. Þannig að það vírusin allt í einu búin að ná yfirhöndinni, núna getur ráðist á. Þannig að það svona latent milli líkama og örverunar. Já, sem sé, og hvaða varnarmöguleika eru við með? Við erum með skinnið, við erum með slímhúðina, síðan erum við með normal flóru, við vitum bæði þörmónum og náttúrulega verið að selja alls konar lyf sem að bæta normal flórun okkar og mjólkurvöru. En það líka normal flóra til dæmis í þvaginu, sem allt í lagi að sjást, þannig að það að taka þvagsýni og sjá bakteríur þarf ekki endilega að þýða þú ert með þvagfærasýkingu. Og síðan alltaf erum við með ónæmiskerfið, þar sem að hvítu blóðkornin eru í fararbroddi til þess að þá að eiga við bakteríurnar, veirurnar eða hvað sem það er. Þannig að þegar maður hugsar þetta bara svona, þá erum við með staði þar sem að, þetta staðina sem að slímhúð að verja okkur. Og það við könnumst líka við sýkingar á öllum þessum stöðum. Þeir eru með í kirtlana, eitlana kirtlana og svo langt að slímhúð líka niður allan meltingaveginn og svo líka í lungunum. Og það þar mikill varnarmekanismi í slímhúðinni og hún mjög fljót að þegar fundið að fengi sár í munninn og það kannski farið eftir 1,5–2 daga. Það græri oft mikið hraðar heldur en skinnið, slímhúðin. Þannig að það líka hluti af þessari varnarkerfi sem við erum með. Við erum með varnir í blöðrunni upp og hjá konum það náttúrulega í mjólkurkirtlum líka. Að þá líkaminn með mucosal tissue til þess að vinna gegn þessu sýkingum. Sama nú aftur upptalning með heilaefnabólga, sýking í ennisólum, eyrnabólga, lungnabólga, blöðrubólga, seppasýkingar. Ég ekki eins og byrjaður og tala ekki mikið kynnsjúkdóma sem svo bara sér kapítölu út af fyrir sig. Alla sveppasýkingarnar, hvort sem það í leg, nöglum eða húð. Þannig að það mjög mismunandi við stundum örugglega afgreiða eitthvað af húð og nagla meðferðunum sem iðulega í mjög langan tíma og leiðinleg lyf að eiga við. Og svo bara miklu fleira. Þannig að almenn atriði, þetta úr handbók í lyflæknisfræði,
það þarf að taka ákvörðun að hefja meðferð, svo þarf að halda henni áfram með að stöðva og þarna svona til dæmis inn á spítalunum nýtt fyrir lyfjafræðinga þarf að koma inn í það sem kallað er antimicrobial stewardship og þetta tröllur yfir öllum blöðum og það var að skoða einhverja greinar eitthvað, það var alltaf verið að tala antimicrobial stewardship og að kalla sýklalyfjagæsla. Svolítið eins og kannski Smári var í gera í gamla daga. Núna þetta, það má ekki, það má alls ekki vera sýklalyfjalögga, en það verður sýklalyfjagæsla. En það við erum sem sé að reyna að vinna í því að koma þessu kerfi á Landspítalanum og mun þá gagnast líka fjórðungssjúkrahúsinu eða fyrir norðan. Og það bara að koma með smá vinnureglur í kringum aðalega þessi dýrustu lyf inn á spítalunum. Þetta alltaf sami bardaginn, ekki nota breiðvirku lyfin of lengi. Skiptið þið úr lyfjum í æð yfir í töfluformi og alls konar svona hluti. Þannig að það er enn og aftur byrjað að setja þetta í gang. En Ólafur Gunnlaugsson, sem í sýklavörnum upp á spítala, að hann var á ráðstefnu í fyrra og hann var eina vestræna Evrópulandi sem rétt upp hönd ef við komum með sýklalyfjagæslu í gangi okkur. Hann var með nei svarið. Þannig að þetta er bara eitthvað sem að gerast alls staðar í Evrópu og við erum sem sé að vinna í svona núna. Þannig að í dag var ég að ganga frá leiðbeiningum fyrir vankomísinu og gentamísinu, þannig að það sé að koma og birta því og fara að nota það á réttan hátt. Og að vera til í mörg ár, en það er alltaf að breytast og það var bara ekki búið að uppfæra svolítið lengi. Oftast þarf að hefja meðferðin skjótt og undir. Stundum er þetta bara spurning klukkutíma í raun og veru mjög aggressívar húðsýkingar, sýkingi í lungum hjá mjög veikluðum einstaklingi og fleira. Þá var bara verður að koma sýklalyfinu inn núna og byrja meðferð og koma þeir upp í steady state þéttni strax. Þannig að þá voru gefnir loading-dósar eða svona hleðsluskammtar. Svo er það bara að breyta meðferðinni eftir klínískum gangi sjúkdóms. Þannig að mjög oft farið að horfa á, getur ekki farið að koma sjúklingnum fyrsta lagi eftir 2-3 daga þá kemur út úr fyrstu ræktunum. Þá er þetta að þrengja, fara í minna lyf, fara í út frá niðurstöðu ræktunar. Það er líka, sjúklingurinn hitinn að lækka. Og þetta er eitthvað sem á ekki kannski að búast ákveðið við á fyrstu 48 tímunum, en eftir það viltu fara að sjá hitalækkun. En svona 24-48 tímar, það er yfirleitt lyfjunum gefins á tími til þess að fara að virka. Og svo er það bara niðurstöður annar rannsóknar, hvað annað er komið í ljós upp á þá hvernig það á að meðhöndla. Þá er það glærur sem við erum með í þessu klíniska námi í samstarfi við Bretana. Þá er bara mjög góðar glærur og ég reikna með að kunnið alla enskuna og þannig að ég er með sund á ensku og sund á íslensku. En þetta eru sem sé glærur sem við fengum til þess að vinna út frá fyrir í þessu klíniska námi, þar sem við fáum mjög mikil styrk frá breska skólan sem við vinnum mest með. Þannig að hvernig veljum við hvaða lyf er notað? Hvað gerir, hvernig velur læknirinn og hann stundum jafnvel biður þá að ráðgjöf frá okkur. En hvað tekur þarf læknirinn að taka inn í myndina? Já, nefnum þetta aðeins. Næmi. Bakteríum. Já, og bara bakteríuna. Hver er bakterían? Hvaða lyf eigum við mögulega á móti henni? Og svo hvernig er sjúklingur? Er hann bráðveikur eða er hann svona bara með einhverja mallandi smá sýkingu sem við getum tekið smá tími að lækna? Það er disease factor sem er fyrsti hlutin af því, það er the most probable pathogen. Og þetta er svolítið sem við ætlum aðeins að pæla í á töflinu og bara tala rifja upp, vona ég, að það er svona við hvaða bakteríu býstu á hverjum stað. Því að það er mikill munur á því hvar sýkingin er eftir hvaða bakteríur eru líklegar. Svo er það náttúrulega næmi bakteríunar. Er þetta meðferð eða er þetta prophylaxis, fyrirbyggjandi meðferð, eins og í skurðagerð eða einhverju slíku.
þetta bara eitt skammtur eitt lyf eða þetta sem sé þarf að gefa 2-3 lyf eins og við vorum með og reyndar vorum með daginn upp á spítala fjölónamir berklar þá gefur aldrei minna en 4 lyf ef þú ert með erfiða sjúkdómsýkingu þá gefur alltaf 2 lyf eða meira þannig að það þessir hlutir sem maður þarf að taka inn í þannig að svo getur verið mixed infection þú getur verið með 2-3 ár eða jafnvel á mismunandi stöðum í líkamanum og getur þá náð í með 1 eða 2 lyf í staðinn fyrir að þurfa að vera fókusur að nota fleiri lyf. Þá það lyfin sem maður þarf að skoða. Það hvað eru þau breiðvirk? Á hvaða bakteríur virkar þetta lyf? Skiptir mjög miklu máli. Í sumum tilfellum, og þetta meira eitthvað sem að smitsjúkdóma sérfræðingarnir spöglur í út frá því hvers eðlis sýkingin að þá einu sinni tvisvar manni eftir því upp á deild að það verið að sérstaklega velja, já við verðum að ná að drepa, það ekki nóg bara að stöðva vöxtinn, hægja á honum, og svo drepast það sem eru þar, þessu verður virkilega að drepa það bakteríunum sem eru og þá var það út af því að það var einhver aggressív sýking sem var að valda þrengingum og þurfti að ná bakteríunum út og ná greftum, hreinsa út og svo ná því sem að væri þar. Síðan hérna clinical proof, virka þau og þá ekki bara in vitro sem það ekki nóg bara að það við drepið bakteríurnar í tetriskál. Einhver eituráhrif af sýklalyfjunum og síðan distribution to the site of infection. Þetta til dæmis ef það sýking eins og þeim var inn í CNS, heila og mænuvökvanum, að þá þarf að lyfin alltaf að komast þangað. Þannig að ég tvisvar manni eftir því að þá þurfti að gera svona sjönd inn í ég vil bara segja CNS, inn í miðtaugakerfið og þar var þessi gefið vancomycin thing. Því að það var ekki að ná nógu vel yfir blood-brain barrier eða heila þröskuldin, heila þröskuldin. Resistance likely to develop og þá það ef það mjög líklegt að myndist ónæmi gegn lyfinu, þá verður að gefa það alltaf með einhver öðru. Til dæmis rifampicin sem mikið notað í berklum, það verður yfirleitt að vera gefið með einhverjum öðru. Annars lærir bakterían á það. Það líka til dæmis vandamáli með Pseudomonas. Að ef þú gefur Pseudomonas ciprofloxacin bara, að þá eins og einhver orðaði það í gamla dag, if you just give them ciprofloxacin, it will eat it for breakfast in a while. Þannig að það bara að mun eftir því að gefa fleiri lyf. Síðan það host factors, það sem sé hvað í hýsillinn, sjúklingurinn sjálfur, og þá það leiðin sem að lyfið gefið, það þarf þetta að vera í æð, eða þetta gefið einhvern annan hátt, orally, ofnæmi fyrir penicillini eða einhverjum öðrum lyfjum, adverse drug reactions einhverjar aukaverkanir, sjúklingurinn með ónæmisfælingu, hvort sem það vegna sýkingar eða út af lyfjagjöf. Síðan það nýrnastarfsemin, lifrarstarfsemin og síðan í sumum tilfellum eins og septra bakteríum, Cotrimoxazole, að það var vandamál í ákveðnum og hærra mann rétt, þetta langt síðan að kíkja á þetta. Það meiri líkur að þessi vannstarfsemi í þessu hjá fólki sem á Austurlöndum fjær. Og þess vegna þurfti stundum að skoða það að septra eða Cotrimoxazole sem var kjörlyf og það þurfti að finna eitthvað annað fyrir þau þegar þau voru ekki að brjóta það rétt niður. Og svo náttúrulega það ófrísk kona eða kona með barn á brjósti. Þá komið að fara að skrifa í töfluna, sko. Það
þessar 4 tegundir eða grúppur af bakteríum og það unnið rosalega mikið eftir þessu. Og ég man eftir að vera í örverufræði 1 og örverufræði 2 og lita örveru með gramlitun. Ég vissum einhverju hérna inni mun eftir því líka. En það skiptir bara mjög miklu máli. Þannig að gramstein gert strax og það strax gefur hugmynd oft hvað, það gæti verið á þessum staði líkamanum líklegast að séu einhver af þessum 3 bakteríum og leið og þú sérð að það gram-positíft, þá það er þessar, önnur þessar tvekja. Langmestur líkur á því og þess vegna gefur það lyf í upphafi. Þannig að þetta er mjög mikilvæg litun upp á það að fara að halda áfram með vinnuna. Og af hverju er það mikilvægt? Það er að því að gram-positíft og negatíft eftir því hvernig veggurinn uppbyggður. Þannig að sum lyfin sem að ráðast á vegginn og ákveðin prótein í veggnum til þess að drepa frumuna, þau kannski virka ekki í gram-negatífa. Út af því að það bara hluta virkni að fara og ráðast á vegginn. Þannig að það þarf að hafa það í huga. Anaerobes, þar sem maður náttúrulega vilja vera það sem ekki mikið súrefni. Hvað myndi reikna með anaerobum í okkur? Það sem súrefni kemst ekki að? Það sem súrefni kemst ekki að. Ég held ég hafi heyrt sárum og þörmum. Já, allt rétt. Þannig að svona í djúpum sárum þá getur neðsti hlutin oft verið orðið anaerob. Þetta í þörmunum þá sem getur lokast af einhver ákveðin hlut og það streymir ekki mikið af súrefni þangað niður. Þannig að þá ertu komið með anaerob umhverfi og á mörgum fleiri stöðum. Og svo þessi atypical. Og þar það chlamydia og rickettsia, mycoplasma og ureaplasma og svo mycobacteria sem til dæmis náttúrulega berklar ein af þeim. Þannig að þetta þetta svona sem atypical þá bara því að það falla ekki akkurat inn í hina hópinn og þá það bara svona ótípiskar. En það vill sem betur fyrir til að sum þeirra þannig að ef það atypical þá virkar svipuð lyf á þeim. Já, þá ætla ég að teikna kallinn. Það svo engin penni. Jú, hann hérna penni. Já. Þetta ekki fitness-dröf, sko. Hvaða bakteríur líklegt að ég myndi kannski finna hérna á löppunum á honum eða utan á húðinni, hérna á handleggnum? Loftháðar allavega. Stafíló, loftháðar. Hvað köllum við? Stafílókokkar. Hvað hinir kokkarnir? Streptokokkar. Gram-positive flóra á húðinni. Þannig að hvar veldur það vandræðum? Af hverju verður það vandræði hérna þó að sé einhverju gram-positífir kokkar hérna utan á löppuna á þessum kalli? Það er rispu. Það er sár, sykursjúkur, allt komin húðsýking og þetta er alveg rosalega algengt upp á deildinni sem ég vinn að það húðsýkingarnar gram-positívar og það þarf að fara að gefa aggressíft gram-positíft coverandi lyf sem við höfum svo eftir að skoða þetta ætla að segja mér. Einhvers staðar annar staðar gram-positíft. Getur komið í hálsinn? Já, hvað viltu ekki fá streptrót? Streptokokka? Streptó hérna í hálsinn niður. Og hvað heitir einn algengasta bakterían sem veldur lungnabólgu? Pneumókokkar, já. Og svo var ég búinn að heyra þarna einhver aðri kokkar sem valda mjög leiðilegri sýkingu. Meningókokkar, ég var búinn að heyra það. Þannig að það hérna við höfuð og þá heila himnubólgu út úr því. En þetta er svona,
mjög einfalt og það kemur miklu betur hérna þegar við sjáum svo myndir. Ég vil bara aðeins að við hugsið áður en við lesið það. Ok, lungun. Ég var búinn að segja aðalbakteríuna og hvaða aðra bakteríur geta komið það. Segjum við, og núna erum við að tala að þú ert út í samfélaginu. Þú ert ekki á spítala, þú ert að fara til læknis og búinn að vera hóstandi, ekki aggressíft núna í 5 daga og orðið mjög veikur, heldur búinn að vera svona 80% í 2 vikur, alltaf vera slappari. Mykoplásma. Atypical. Atypical hérna, þannig að það annaðhvort yfirleitt pneumokokki eða atypical, en það smá munur á því hvernig sjúklingarnir bera sig. Og svo líka aðrar atypical sem að geta valdið lungnabólgu og það var mjög fyndið læknir sem ég vann með í Nýju Mexíkó. Hann labbaði inn þar sem að 13-14 ára stelpan satt og mamman með og hann labbar inn og jæja, frú Jóna, dóttina með klamydíu. Og hún alltaf misti andlitið og gargaði til eitthvað. Hann var brandarakall sko. Hún var með klamydíu sem veldur lungnabólgu, ekki klamydíu kynnsjúkdómi. Þannig að það var ágætis reminder fyrir að muna til því að eina af þessum atypical sem kemur í lungun klamydía. Hvernig ger ég nýrun hérna, blöðruna og það fari. Hvað sjáum við mest þar? E. coli og hans vini. Gram negatífir. Gram negatífir eru oft stafir, þetta þetta enterobaktería, flóran sem hérna í svo stutt frá þvagfærunum. Kemur oft yfir í heimsókn. Og síðan það líka að hérna, það kemur held í glærunum eftir, en það staphylococcus saptofiricus, já. Það einn staphylococcus sem hérna, nokkuð algengur í UTI, það var alltaf að muna eftir í. En hvernig get ég greint það, jafnvel bara hratt ef ég ætti einhver smá tæki inn á heilsugæslunni hjá mér. Akkurat. Það bara auðvelt gramstein. Þannig að þetta gerðum mér sér strax á heilsugæslunni sem ég var á í Nýju Mexíkó því það var mjög fátækt við þar og það var, man ekki hvort að 5 eða 10% líkur á það gæti verið kokkin. Og það var bara þvagsýni, býtti þetta aðeins síðan og það tekið vitað, hérna, gefa þetta líka, því að þá var bara E. coli eins og venjulega, en þá funduðu strax að það var pósitífi sem það þurfti að meðhöndla. Þetta dútinn. Það sem sé anaeróbarnir, já, sem ég gleymi náttúrulega að tala um. Anaeróbarnir fara, nei, ég var búinn að tala um hvað það geta verið. Þeir eru hérna í þörmunum, intraabdominal, valda diarrhea, og svo það hérna líka í abscessum sem að koma þá út frá sárum eða einhvers konar öðrum, hvað heitir abscess? Graftar? Nei, ekki graftarkili. Ígerð. Komin ígerð einhvers staðar og þá sem sé ertu komið með loftfirrðar aðstæður. En svo mitt upp í sínusónu getur það líka verið og þá það sem kannski búið að lokast af einhver hluti af ennishólum öðru slíku og þá getur komið þar anaeróba ástand og mann þurfist að furðulegt að það sé hluti af loftveginum en þá ef það lokast þá það vandamál. Hér eru við það sem við erum búin að skrifa upp, cellulitis og lower respiratory tract infection sem sé lungnabólgur, staphylococcus, streptococcus, greindum að tala um enterococcusin en hann getur verið í þvagfærasýkingunum líka. Og gram-positífur. Ekki mjög algengur held ég samt hér. Gram-negatífu eru innyflin og þvagfærasýkingar og þar rosalegur fjöldi baktería. E. coli, Klebsiella, Salmonella, Enterobacter, þetta hér, H. pylori, þið náttúrulega vitið hvað þar
það veldur vandræðum. Muna eftir að það er magi en líka skeifugörnin. Nánast öll skeifugarnasár eru út af H. pylori. Mjög há prósenta. Campylobacter þá eins og food poisoning og fleira. En það er fyrir það gram negatífu og svo það atypicals sem geta þá verið í lungunum og mjög algengar í lungunum og í kynfærum og þvagfærum. Og þá það mycoplasma, chlamydia, mycobakteríur, tuberculosis náttúrulega í lungunum. En þannig að og þetta kort sem alltaf í höfðinni á bara flestum læknum, hvað þá smitsjúkdómalæknum, því að þetta skiptir allt málið þegar tekur skoðunina, hvar sýkingin, það hjálpar mér í vali á fyrsta liði. Þannig að það verður alltaf að hafa þetta í huga þegar það að vinna með sjúklingana og svona að reyna að muna eftir það eins og við segjum svona myndin eitthvað aðeins að hugsa það. Við tölum það reyndar á eftir en hvað ef að ég alltaf að stinga mig að ég þarf þess út af sjúkdóm eða ég þarf það út af fíkn eða vil gera út af fíkn. Hvaða sýkingar þá algengt að fara inn í blóðið? Þessar sem á húðinni. Gram-positive. Já, gram-positive. Það þýðir að rjúfa skinnið fara inn og þú hugsanlega dreifir því alltaf inn í blóðið í hvert skipti. Þannig að þú veist, það er lógík bak við það. Hérna einmitt hluta því sem þetta sýklalyfja gæsluteymi að vinna í. Þannig að varna því að það verði mikið ónæmi og það var svona svolítið skeri fyrirlestur sem að einn nýkominn til landsins eða tiltölulega nýkominn til landsins hérna fyrir okkur. Hann margir sem að þekkja tengdamömmu hans, Þorbjörg Kjartans. Hann gifti dóttir Þorbjörgu Kjartans þegar hrein. Það eru núna komnar klebsíelur fram og það var kona sem að dóa, sem alltaf case sem hann var með, bara sem betur fyrir einn. En sú klebsíela ónæm fyrir öllum þekktum sýklalyfjum. Hún orðin algjör superbug. Og klebsíelan mjög fljót að dreifa ónæmi sín á milli. Og það vandamáli með gram-negatífu hérna núna, að það þetta þessi flutningur á ónæmi, við senda það til hvors annars í gegnum plasmíð og fleira, en að það eru komnir superbuggar sem eru bara með beta-laktamasa og aðra asa, sem bara brjóta niður allt sem kemur að. Hvort sem það heitir ímínperum eða neuropenum eða eitthvað, það bara það bara gram-negatífa sem geta flutt á milli? Það nei, hinn geta líka og það alls konar leiðir til að verða ónæmi. Bara eitt af stóru vandamálum þessi gram-negatífita, því það búið að nota líka svo mikið að breiðvirkun lyfjum. Það var bara hættu ciprofloxacin eða þarfærasýkingu. Reynum að geyma þau eða ofloxacin eða eitthvað slíkt. En það því miður orðið vandamál. Þannig að empirical therapy sem sé fyrsta meðferðin sem gefin bara út frá því hvað sem sé að þeir halda þessi í gangi og hvaðan sýkingin kemur og það alltaf best guess. Þannig að það likely pathogen for suspected infection, local resistance patterns, þessi hvernig ónæmið á þínum stað þar sem þú ert að vinna og svo local guideline. Og hérna bara farið í guidelines til þess að finna út hvað þarf að gera. Það aðeins að hún vatnssopa líka. Já, ég reyna að muna eftir að gleyma ekki hérna einnig klæru sem ég ætlaði að vinna með það. Já. Já, þetta kemur sér það. Það hérna eitt sem að ég ætlaði að senda til ykkar í gær og í morgun. Það þessi bók hér, hún á netinu, en það vildi ekki opnast síðan. Það kom alltaf bara 404 not found. Það ráðleggingar meðferð algengra sýkinga utan spítala. Og þetta gefið út eftir sænskum Svíar gefið þetta út strama eða kallað og þetta sem sé kom út frá heilsugæslunni í fyrra
Og hérna eru mjög góða leiðbeiningar um það, þú veist, þvagfærasýkingar hjá konum. Þannig að heilsugæslan þá að fara að velja lyf út frá þessu. Ef það þarf að meðhöndla hana eða ekki, þá þú veist, þarf bara að fara í gegnum það ferli sem maður þarf að fara í gegnum. En hér heima þá til dæmis notum við pívmessilínan og það mjög athyglisvert að því að sem betur fer að þá E. coli hjá okkur ennþá ónæmi fyrir því. En það dæmi að það var læknir hérna sem kom, sjúklingur sem kom inn á spítala, vildi þess að til hann var amerískur læknir, en hann hafði fengið þvagfærasýkingu hér. Og þeir, þú veist, gera testið og sjá að þetta gram negatíft og þeir gefa hann pívmessilínan. Og hann varð furious, en ég ætla bara, hvað það að hugsa? Og eitthvað. En þá þurfti hann að fá að heyra það að hérna á Íslandi E. coli ennþá næmur fyrir pívmessilínan. Og hann sagði, ok, ég bara að fá að prófa, þú veist, og sjá hvernig þetta virki. Og það var rétt, því að hann hafði fengið local infection, þú veist, þetta var eitthvað sem hann hafði náð í hérna heima. En auðvitað hann hefði verið komið frá Bandaríkjunum fyrir 2 dögum, og þá hefði þetta líklega bara verið eitthvað sem hann var náð í sér þar. Þá hefði pívmessilínan ekki virkað, því að það ónæmið miklu meira fyrir því. En þetta á netinu og mjög, finnst ég bara ágætt að skoða þessa bók. Ég get líka sendt bara linkin á Svövu og hún sendir það áfram á okkur. En það farið í gegnum allt hérna, þú veist að það bráð miðeyrnabólga, bráð berkjubólga. Hver yfirskriftin? Hvað heitir þessi bækling? Ráðleggingar meðferð algengra sýkinga utan spítala. Community acquired infections, var þetta á enskunni. En það sem þú færið út í community, því að það látið þetta ganga bara aðeins á milli. En þá ætla ég svona aðeins að ég er búinn að sýna ykkur hérna glæruna með kallinum, þannig að það tekur svolítið frá, en það að muna hérna það að muna þennan, þetta svona eins og ég lærði það, þá settum maður svona kross í hausinn á sér, gram positíft og gram negatíft og svo var það kokki og basili og þá ég ekki að fara að hugsa atypicals og allt þetta. En svona fylla út í þetta svona í hugunum þegar maður að hugsa bakteríuna eða hugsa sýkingar, að þá það hvaða baktería gram positív, kokki. Að það þú veist, stafílókokkus og streptokokkus og við vorum að sjá það að náðan það enteró líka. Munið hvað voru gram negatífir kokkar? Skottið sem rétt og glæðum. Þetta skoðum það eftir, það kemur í hausinn á mér. Basili gram positífur. Eitthvað svoleiðis. Það hérna hjá mér einhvers staðar blað sem ég ætlaði að vera að vitna í hérna. Þannig ég var ekki örugglega að gera eitthvað vitlaust. Hvað klukkan? Ok. Það ekki alveg tíma á vatnbreyk. Maturinn líka tilbúinn. Nú, ok. Já, leyfið mér aðeins þá, þetta hérna hjá mér. Ég ætla að klára þessa mynd áður en við förum svo í næsta. Já, ok. Já.
Hvað er vinna lengi? Ég veit það ekki. Já, ég er náttúrulega góð þannig ég er alveg að
svo alveg til að taka einu sósubræði. Já, með. Já. Já. Já, stelpur. Já, var stýrist líka? Já, hvernig gengur? Bara rosalega vel. Hún alveg yndisleg. Já, þú voru að segja mér, ég var spöng síðstöfu. Hún svo mikið hár. Hún var alveg bara með sko. Þú voru að segja mér að hún segja að segja Þetta verður spöðunum mínum. Ég er ennþá þreytt. Ég er með þér. Ég var svona ekki að treysta því að þetta verður bara svona. Þetta var sem ég hef einhvern minni, þá getum við byrjað að finna hús. Já, þannig að mann ekki sækja þess að auka En samt að við góðum þetta kannski eins og lögðarskvöldi sem ég tók og þriðjardagskvöldi það var hérna þegar fyrir jafntið eða morgunvakt í lágmönnum. En það er morgunvaktunum í lágmönnum. Já, hún bara Já, hún fylgði það. Og hann styrkt það og var fór ég þannig á svo árum morgunvakt byrjað sem á morgunvakt. Það er Þannig að það er bara að koma þessum okkur. Algjörlega. smá mikið hár. En maður er þenni líka svona. Nei, það er veit. Hvernig var? Það er alltaf eitthvað að gera hana. Já, það er ekki góð núna. Það er bara góð sko. Það geti ekki að það. Það var eitthvað að kenna að vera bara Lokkinum. Það legur til hvort sem að ég skætti þess að aftur lastinu. Og ekki semst að taka með því henni. Nú, gengur bara að því. Það er bara alveg útrúlega. Já, ekkert grinda þess að það er ekki frekkt og lappar. Ég vil tala breyta þetta. Já. Sem er eiginlega mjög Þannig að gott þá þetta í færðu sko, kannski en þetta. ég hafa ekki blokk, það er ekki hlutur. Þannig að það er eins sko. Ég er bara Það er dáið sko. sko, ef það væri með eitthvað svoleiðis, það væri Já. Þannig Já, þetta er bara að vera með svona... Já, þú ætlaði bara að vera. Það var bara ekki. Já, Þetta var einu sinni. Já. En það er ekki ná. Það er í einhverju tjekki. Strax að það var í einhverju tjekki. Veistu að núna byrja að fara að líða hægar. Einhver svona þetta, svo allir núna er að líða hægar. Svo þetta er blogg. Já, þess vegna er ég líka vonast fyrir þess að ég geti unnið aðeins lengur. Ég er bara að Ég var samt svona fyrir einu þetta flottar út. Já, ég er sko komin. Þá varst ég að verða annað hvernig. Þannig ég er búin að ná með því. Já, ég ger það alveg. Ég er alveg bara hvað sem er. Og við byrja að taka fyrsta styrkra vaktir en Þetta er bara svona, þú ert ekki flagg á. jú, ég er ekki búin að vera að vinna meira en 100%. Ok. Erfna sagði við mig, ég var hjá henni í ágúst, hann feit ekki verið líðileg. Nei. Já, en hérna, sko, viltu ekki bara fara? Þú ert ekki eftir að fá neitt frí næstu árin. Þú ert bara að hafa ekkert að gera, það er búið. Já, nákvæmlega. Það er rosalega gott að þetta getur bara allir tíma með sjálfum sér svona að það breytist. Já, Það er eilífið. Já. já, Og ábyrgum ég fyrir líka. já. En nú verður. Þessu luft er að fara ein í bað. Þú ert bara að læsa baðinu. Takk fyrir að gera þessu. Nei. Nei. Já. Ég nýtist bara núna. Já. Ég er mjög duglega að fara í bað. Ég er bara að byrja að bara skipta. Já. Þetta er svona einn sem maður veit ekki að þú það. Ég var að vinna með Klakkanessi daginn. Bara, wow, ég vissi ekki hvað rólega. Hún held bara að ég var að fara að eiga. Henni fannst ég vera svo stór. Já. Það er enda bara alveg cool.
Já, hún líka bara, ættir ekki, hún líka bara alveg út, þú veist, ég stendur ekkert í hliðarnar og hún bara Alveg bíki. Já, mjög mikið. Ég er mest undir svona bundu. Já. Ég trúi því. Það Það tala margir um það. Já, þess að þetta var alveg, þetta var óþægt ástand, en samt svona ákveðin partur af þessu sem sveitistöður. Ég er allavega ekki byrjað að finna fyrir einhverjum þetta sé svona. Já, smá þreyta hérna stundum. Já, tók. Ég veit ekki, þetta er auðvitað bara að við rættum stellingu, þess að ég er eitthvað svona þreyttur. Það verður svona þreytt hérna og ef ég liggur þá drýgist ekki nóg þá verður þreytt hérna. Já, það er verið. Það geta bara í annað þrætt, þetta er mikið sætt. Ég er ekki alveg komið. Ég sé mig að hvað verður undir bumbunni, sko. Já, annars sko, Svo var allt ekki það Það er ekki að maður ekki að aðra konu. Þetta sem sjúklega það. Stundra í nokkuð viðbútt. Það er líka bara stafar. Rosalega sætt, þú veist, ég er svona. Hún var bara myndað mjög. Já, hún er rosalega sætt, ég er bara, það er stundur svolítið erfitt, sko. Ég sagði alltaf börnin mín þegar það var að spyrja hvernig gengi og svona, það var ríkið til að sofa. Já, það er svona. já. Ég er stundum alveg bara, hann er bara Þannig ennþá. svo gaman að þetta. Það er bara, Já, ég veit það alveg. Sér fer hún að skríða og svo fer hún að rappa og það Já. það var allt nýtt, sko, það var að íta að playa á öllum tækjum, sko. Þetta er smá mikið. Svo er hún búin að, þú veist, missist Þú bara að rétta hana bara. Já, ég getur aldrei sett í hana. Og hún er svo bara að fyrst svolítið hárið þannig að hún er svo að raka í hlýðan. Þetta er mest mynduðu börn sögur, þú veist það er svona. Já, það verður nóg til fyrir hana. Nóg myndbundur Það líka. er því, sko. Það? Þetta er ná, ekki því að byrja þetta. Nákvæmlega. Nei. Þannig að vinkonum við voru að Þú er búin að sjá því á henni samkvæmdi. Það var líka mjög krútt og þau vissi ekki kynið. Hún vildi vita en hann vildi það ekki. Hún bara að bíða og svo var hann bara, það var staffa. Það var líka fint að hann var sko á fötin einhvern tíma. Og senda mig til hann, það var sko að kjóla og svona og bara. Já, Þannig langar svo mikið. Og þá fengum við svona, það var náttúrulega ríkvitaðmyndir í rauninni. Þú veist, það er náttúrulega ekki orðið svona eins og núna. nei. Og ekki bara að kaupa kjóla. Já, nei. Og þannig að, þá myndum við Já, svona, það það var alveg það eftir myndum. Hún er yngst að þreymur. Elstu bróðurinn er 3. Já, Ég var búin að fara svo oft. Það er 4 í heimli. Við svo í snæðinu, svo því að ljósarni, Það er fólk að ég fyndi að segja aftur. Nú líka það verður að Físa sem við svo leiðum. segja það sjálf. Svo 17 og svo Það 20. er bara Ég var jólið að í fara 4 svo langt. Ég veit það ekki. Ég bara með það svona stafsum. Já. það er rosalegt. Já, ég er með því Þetta er bara, ég er með þetta. Já, það var skemmt að það var Já, nákvæmlega. Þetta er líka stundum að það var með, þú veist, sjá svona. Er það kannski næst? Já, það er skemmtilegt. Það er alveg skemmtilegt. Já. Ég var bara spurði, ég var ennþá jafn. Já. Það segir maður svona. Þannig að það er spurning hvort það verður Já, hún segir bara, nei, en það vennir fyrsta barninu. stutt í 18. Nei, nú er það að maður. Hvað segir þau? Hún stutt í 19. Já, hún var það svona 13. Og hann var fæddist 12. ágúst Frammiðis. 2015. Kemur ljós hún ákveður þetta? Það var ágúst Sannarlega. og oktober 2018. Svo hann februar 2017. Það var ekki langt af mig. Svakalt. Svo blev ég orðið. Já. Svo var það bara, já, þú verður að passa. Eitthvað hann, ég veit ekki. Já, hún fór út. Já, ok.
Það er að vinna úr. Hún leiðist ekki Það er gaman þetta fyrir þau fyrstina svona áskil. Þrjú lítið. Það er svona. Já, þessi óvissu út af sendlunum af því að það voru komin nýjir. Já, er þá barnað þetta? Bara með að elstabarnið er orðið nóg gamalt og bara, jæja. Já, bara elstabarnið er orðið nóg gamalt og bara, jæja, þá er komin ég að passa þetta. Það var smá rugl. Já. Er það talað sem er ekki að skilja okkur af því að við mæta á hverjum degi? Já. Lúxus. Það er lúxus. Það er tveir staðar á hver borgarsæðinu sem mæta á hverjum degi. Það er við á Lugulesnir. Er það eitt sem það eru með fleiri? Nei, það eru fleiri. Já, það getur verið svona. Það er annar sem hefur verið að koma hjá okkur líka, sko. Mikið breytt manna. Já, eitt sem aðallega. Það er eitt sem. Já. Stefán er aðal og svo er hann að hefði sér annan strák líka. Þegar Stefán var í frí. Var hann bara í Já, fríi? er það bara, þú veist, er alltaf bara einn? Okay. Já, ég held að það sé bara frí. Ég held að þetta er svona fjölga þessu. Það bara, það bara kemur til líka stæðlega, það kemst inn dyrta. Ég veit. Það er ekki náttúrulega stóra dyrki dýr hjá öðru. Svo lappar hann svona inn. Hildur sem var bara Svo að ég hent hann einhverju til hvers sem að borða. Ég tók þetta að gera. Ég sendalina. sko þetta er svo sína einhverju þegar ég ætla þessu. Hann bara, Já, sem að stöða með eftir þegar Já, ég bara það. Já, það hefði ekki komið ef það hefði ekki verið sagt. Óbóðslega maður sama, ég veit að standa í dyr og þá var ekki fyrst í dag. Stappaði mig hérna. Ekki myndaðir, það var alltaf niður á vegginn. Já. Þessi situr í myndaðir. Mínimi útgáfa. Hann sagði bara. Já, það er hann. Næsta sumar. Svo eru öll sumarfríðin líka. Ríka vel. Það getur verið skoðan flottur fyrstu. Þetta er Já, góðan tíma. Já. fólk sem er svona massa, sko, þeir eru ekki að vera þessi koma svæða, sko. Það tekja loft úr blöðrunni, sko. Þetta taka nýja manni. Það er alveg ótrúlega þegar það koma svæðir, sko, það er ekki verið ekki svo. Áttu að læta plani? Já, akkurat. Það er eina skilur í staði svona við sem við, sko. Svo lengi er það þá? Það er svæða bara það. Eða hvað, það var svo lengi? Já, ég stýtti það alveg ekki. Svo lítið, svo mikið tíl. Já. Já, ég er frábært. Svo ég þegar ég búið skrifstofið þá var hann að gróða bóttastöðin. Allskap sem aðalöðin. Já. Þannig að ég kom hingað og svo var þetta svona. Það veit ég að þetta býta alveg til. Þegar ég vissi ekki að verði þegar það í smá. Fórst ég að lesa? Svo langt sem ég var, þá var þetta Simpson var ekki komið. Já. Fórst í báðagarðana? Við reynum alltaf að sitja þegar við vitum að það sé nýr, sko.
Mömmi er bara besta í heimi. Eitthvað tvisvar, sko. Þetta var bara best í heimi og það var best að það fremst. En því fyrir anskipti þá fór ég að nýja og það var ekki eins og ég fyrir það. Það var fremst og það var bara eins og bara það fallið. Já. Þetta er göðvegt. Það var svona sem fyndið þegar við fórum í það. Við vissum ekki að það væri þetta væri brúsibær. Það var alltaf á leiðinni, sko. Það var alltaf, þú veist, varóð eitthvað og Já, ég var fyrsta leið. nei, svo kom það að segja það við bara í og Ertu búin að fara hana í valbrunni við þig? Já. Þú var uppi. En nánast í stofunni. Fylgir. Já, það eru allar. Já, ég tók þrjá. Allir búin að klára Serrano? Það var, hérna var langi listi sem var hérna hjá kallinum áðan. Hérna erum við að tala alla gram-negatífu, þú veist, E. coli og hans fjölskylda, Klebsiella, H. pylori og allt það sem var í framhaldi. Þau gram-negatífi kokki sem að datt úr hausnum á mér. Það Neisseria. Hvaða svona tvær frægustu Neisseriur eru til? Það til fullt en svona tvær það frægustu. Við viljum ekki ræða það hér. Nei. Gonorrea. Svo hin sem við búum að tala hérna. Meningitis. Þetta eru gram-negatífir kokkar, þannig að það mjög, ef það næst sýni og eins og þú veist til dæmis smitsjúkdómadeildinni eða á hérna kynsjúkdómadeildinni, þá mjög auðvelt að líta fyrir þetta til þess að sjá þetta. Og svo var það gram-positífi basilin sem að eru svona nokkrir, það þannig aðalega því að það bara svo frægur katt sem að þetta skýrst eftir með eitthvað listagerði. Það var ekki hann sem var hérna með sólbrunn, svona hérna döðnum. Hann sem var að segja að fólk hefði fara búsur um hendur. Jú, meðal annars. Það læknum og fórum hendur. Þannig að það listeria og það anthraxis.
Þannig að þið sem eru búin að sjá hérna Unabomber á Netflix, það var alltaf verið að bíða eftir að hann sendir þetta sprengjun og svo var á svipuðum tíma alltaf verið að ræðsla með að verið að senda miltisbrand og hvítt duft í bréfinu og eitthvað. Það var þessi. Og svo hinn sem mjög mikið vandamál, vandamál á Landspítalanum en mikið vandamál erlendis. Veldur niðurgangi. Nóróf. Nei. Veira. Nóróveira. Já. Clostridium difficile. C-diff. Þetta mjög mikið vandamál á sjúkrahúsum erlendis. Þá það líka út af því að það verið að meðhöndla þá kannski einhverja gram negatífa sýkingar eitthvað. Og þá allt í henni þessi gram positífa tilbúindur halda áfram að vaxa og einangrast í þörfunum. Þetta valdi mjög löng, þrálátum og leiðilegum niðurgangi. Má ég spyrja mig? Já. Maður las eitthvað að þetta var eitthvað svolítið í fréttum fyrir svona 2 árum eitthvað svona það að vera svona gefa saurimpplanta af þessari sýkingu. Eitthvað verið að gera það hér? Ekki hér, en það var einhver brandari að komið til því sem eru að vera að vinna hjá Vistor, komið til að vinna með okkur núna á spítalanum og þá var fyrir að hlæja því að tala um að þetta safna í saurbanka. Þeir sem hafa verið bestir í maganum alltaf, þeir ætti að gefa hinum. En ég man ekki eftir að það verið notað hér eða veit ekki af því, en þetta notað. Og það bara hluti af apótekunum úti eins og þegar ég var þar þá þurfti að taka múti maggots sem hreinsuðu sár. Það verið sem betur voru aldrei með blóðsugu þar og þá var það núna örugglega líka bara alltaf að pláss fyrir kúk. Eða saurimplant. Ég fór hérna að kíkja þessi ráðleggingar meðferð þessi bæklingur sem ég var með frá heilsugæslunni. Það bara eitthvað í gangi hjá þeim. Þessi síða finnst ekki, þetta bara hlutur sem ég alltaf verið að benda á í tímum hjá mér, 4 og 4 finnst ekki. Já, þetta eru heilsugæslulæknarnir og þetta þeir sem eru mjög oft að gefa bara töflumeðferðir og væri þá kannski algengasta feiðið mitt svæði. En það mjög góða ráðleggingar í þessari bók. Ég skal reyna að finna einhver aðra leið til þess að koma í til ykkar eða ég held í mér segja þannig að einhvers staðar í rafrænu formi. Þannig að ég geti sendt hana til ykkar. Já, byrjum að tala hann Dagbjörn. Hann 55 ára karlmaður, kemur á slysó með mikinn verk hægra megin í brjóstoli. Var stutt áður heima og fékk skjálfta og fannst að vera með hita. Og hann með svona cold shakes. Verkurinn byrjaði þá og hefur bara versnað, núna orðið erfiðar að anda. Þannig að þegar hann hóstar þá kemur upp svona bleikt eða rústrautt slím sem var náttúrulega tekið í dollu og sent í ræktun. Hann með mjög grunna öndun og hraða. Veitu hvað grunn öndun er? Já. Það svona, stutt og mjög grunnt og það ekki mikil loftskipti sem að fara fram og alltaf hratt. Þannig að hann búinn að vera með flensulík einkenni síðustu vikuna. Hann með hvernig blóðþrýsting, þetta ekki allt í lagi bara? Ekki alveg. Aðeins kannski á hári í systólinni, aðeins á hári í herritólinni. 55 ára? Þetta ekki alltaf leið fyrir 55 ára? Já, ef maður væri harlínu hárþrýstings aðili þá myndi maður vilja ná þessu aðeins niður. Það var hjartátt. Hjartátturinn fann að það orðið hraðari,
En það gerist heldur bara líka á sama tíma og þessi grunna hraða öndun. Þá fyrir hjartað að djöflast með þess að reyna að koma svo áfram. Hann að anda 30 sinnum á mínútu sem mun meira heldur en þið og við megum öll byrja að telja núna. Og hann með hita, hann komið með 38,2. Svo allt ekki var enska hjá kallurinn. Þannig að það búið að skoða á honum hérna brjóstholið og tachypnic og svo favors his right side with inspiration. Þetta að það svona svolítið erfið að anda. Þú sér það á hérna brjóstkassanum þegar hann að reyna að anda inn og svo líka að hann reynir að nota hvernig sem það hægt. En þú getur svona aðeins reynt að hreyfa þig meira öðrum megin til þess að ná meira lofti þar. Þannig að það gerist ósjálfrátt til fólki sem illt öðrum megin. Þá fer það að nota hina hliðina meira. Og svo það aðeins svona crackling hljóð þegar það verður að hlusta á honum lungun og complaints of tenderness and dullness to percussion. Percussion bara eins og alveg eins og í hljómsveitinni, percussion, það bara ástáttur. Það var farið svona á bakið og bankað. Það örugglega verið gert við ykkur einhvern tímann. Þannig að þá heyrast hljóðin sem sé aðeins öðruvísi og hún finnst það vont þegar það slegið í hann. En hann ekki með sem sé neina sérstaklega verki í liðum og ekki neina svona bólgu eða neitt slíkt. Eða í maganum heldur, engar bólgur eða verki í maganum. En af hverju joint pain? Af hverju það skiptir það máli? Kemur með flensu, sögur. Já. Það mun algengra en heldur að svona sýkingar eins og lungnabólgur það hlaupa, eða húðsýkingar það hlaupið í liði. Þannig að það yfirleitt alltaf skoðað í kringum smitsjúkdóma hvort það sé komnir einhverju liðverkir. Og maður þekkir bæði persónulega dæmi og aðra, að golfari sem var á leiðinni inn í landslið og allt svona, það fekk einhverja smávægis sár sýkingi þar og rústaði ferlinum með liðagiktar sýkingu sem maður enda var hjá hann. Þannig að þetta miklu algengra heldur en maður heldur að fara inn. En fyrir vikið yfirleitt alltaf skoðað svona í liðinu og svona tjekkað á alltaf hvort það einhverju verkir. Hvítu blóðkornin 18,6 og þau eru þá frekar há og það eru neutrofílarnir sem eru búin að hækka. Gefur það okkur einhverju vísbendingu hvernig sýking þetta getur verið? Eitthvað sýking í blóðinu? Nei, það aðalega það er svona þumalputtaregla, alls ekkert algilt, en ef að neutrofílarnir eru að hækka þá er það baktería. Eosínafílar hækka þá er það oft ofnæmi, kringum tengt astma og fleira og basofílar hækka svo út af öðru. Þannig að smitsjúkdómasérfræðingarnir eru oft með mun betri mynd af hvaða hvítu blóðkorn að hækka og gefur þeim þá hugmyndum er þetta baktería meira eitthvað annað. Röntgenmynd af brjóstholi, það er infiltrat í hægra lunga. Infiltrat bara lýsingin á því að það er hugsanlega að vera, hvort sem það er gröftur eða það geti líka verið infiltrat á röntgenmynd af hjartabiluðum einstaklingi. Það þýðir bara að það er komin vökvi í lungun. Það er ekki röntgenmyndinni tekin, það er lungun að vera svört og fín, bara fara allt í gegn, en það er komin hvíta í þau. Þannig að það er farið að vera eitthvað sem veitir mótstöðu í lungunum og þannig að það er infiltrate, þannig að með þessari sögu þá er þetta dæmi það að sé með eitthvað æra lungan. Gramlitun hrákasýnis og gramjákvæðir kokkar í pörum. Hvað þýðir, þessi pör eitthvað skiptir máli? Diplokokki. Munið þetta hvernig stafílokokkarnir líti út þegar þeir eru skoðaðir? Já, ekki ákveðin til. Það er ílangir. Nei, stafílokokkarnir eru þeir sem líti út eins og vínber. Þannig að hópa sér saman. Streptokokkarnir, þeir fara í svona keðju. Þetta er því að streptó þýðir keðja eða eitthvað veist. Þannig að það eru keðjukokkar. Diplokokkar, þarna hanga það 2 og 2 saman. Það er bara
vilja leika snjókall eða eitthvað, ég veit ekki, eða, þú veist, 2 augu eða eitthvað. En þú veist, það alltaf, ég að tjóka, það þannig að diplokokkarnir hanga saman, en það strax merki að þetta sé pneumókokkar. Þannig að því að þær eru diplokokkar. En Datti, hann lagður inn á spítalann með greininguna pneumókokkal lungnabólga. Hvað í þessari lýsingu passa við pneumókokkal lungnabólgu? Já, er ekki alveg, sko, bara öll einkennin líka. Hvað hann búinn að vera með? Byrjum bara eftir upp við. Já, bara í fyrsta línunni. Hann kallmaður? Nei. Hann hérna, það hægra megin í brjóstóli. Hann búinn að vera heima að fá skjálfta og hita. Byrjað að fá verk. Það orðið erfiðar að anda, lungnabólga. Eitthvað sem að trufla það. Þegar hann hóstaði, þá, ég sem betur fer búinn að gleyma þessum fræðum. Þegar ég var með svona smitsjúkdómateymi í skólanum í gamla daga úti, þá fórum við alltaf þegar við vorum búin að fara á sjúklingana, þá fórum við niður í lab og við fylgdum hrákunum og saursýnunum og þaksýnunum eftir. Þannig að við sáum, þú veist, núna tók ég hrákasýni á þér, þá var ég að skoða það niður á labi næstu 3 daga, þannig að það væri eitthvað komið úr því. Þannig að þeir sem að kunna þau fræði, þau geta sagt mun meira hvaða bleikir úrslitaði litur með. Svo það græn mosalitaður, dökkbrúnn litur, það er önnur baktería, annað í gangi. Þannig að sem betur fer ég okkur með gleyma sem fræður. Hann með mjög grunna öndun og hraða sem merkjum það er einhver obstruction í lungunum, flensur í gengin í síðustu vikuna og minnið að pneumokokkalsýkingin þessi sem typikal. Atypical lýsingin hefði verið örugglega lengri tími. Og ég vissum að kannast við að fengi svona einhver flensur í genginni, kannski yfir helgi eða eitthvað slag, svo náið ykkur aldrei alveg almennilega úr þeim. Og það gengur í einhverja 2 vikur, þá fyrir bara einu lengur, nú ég farin til læknis. Og þá ferði heim á hvaða lyfi. Ef hann segir, þú ert með atypical lungnabólgu, ég ætla að gefa þér lyf. Citromax eða... Ákveðin eða? Nei. Doxycycline og Citromax. Það eru svona stóru og klarutónmísin líka. Hvað í þessari lýsingu passar við pneumókokkal? Það er komið, hvað meðferð það er best að gefa honum í upphafi. Og hann með pneumókokkal. Hver ætlar að finna? Þarna skiptir máli að þú veist, einhverjar aðrar spurningar sem myndir þau að spyrja Dagbjart, 55 ára, sem kemur þessa sýkingu. Hvort hann hafi verið í útlöndum? Hvort hann hafi verið í útlöndum og sérstaklega ertu búin að vera á spítala í útlöndum. Ammoxicillin. Það þarf ekki ákmentin í fyrsta vali. Þannig að svona lungnabólga, þá erum við komið að sýna ykkur hérna í appinu. Þetta eru hluti af því sem að sýklalyfjagæslan að gera. Það er til app, ég ætla bara að sýna ykkur að það er til að því að opna það. Kannski það ekki lengur til á mínu síma. Það er alltaf til á litla þunnu símanum sko. Jók, já. Hvað er samfélagslungnabólga? Það er þýðingin á þessu Community Acquired Pneumonia. Og það þýðir bara þessi lungnabólga. Ekki inn á spítala? Nei, þetta kemur úr samfélaginu. Þetta er einhver sem þannig að eini sem kæmi inn svona ef að Dagbjartur væri 85 ára með nákvæmlega sömu einkenni og hann væri að koma frá Eir. Er hann með samfélagslungnabólgu eða eitthvað annað? Það er bara málið, þú veist að er önnur rækt
ræktunni orðin annað ónæmi eða annað spektrum á hjúkrunarheimilinu. Og það byrjað að vera og það smá munur á því. Þannig að það ekki samfélagsþunabólga að koma af elliheimili sem búin að vera á síðustu 3 mánuðina eða meira. Þá kemur inn með þessa lýsingu, þá ekki með samfélagsþunabólgu. Þá þurftum við að fara að hugsa eitthvað annað, meira eins og spítalalunabólgu. En ekki gefið með svo einhverju sterar og eitthvað? Jú, svo það svona eftir ástandi sjúklings, hvort að það gerir 3 eða 5 dagar svona steragúr með 30 mg 3 eða 5 daga og þá þarf ekki eins og að trappa það niður. Það bara gefið sem skot til þess að byrja. Það yfirleitt ef það undirliggjandi lungnasjúkdómur með. Þú veist, ef það langvinn lungnaþemba eða eitthvað sem líka í gangi, þá sterin gefin með. Þannig maður sér svo oft á þessu saman sko og ef ég get ekki ímyndað mér allt þetta fólk sem undirliggjandi lungnasjúkdómar, svo þetta sé eitthvað svona standard. Nei, þú veist eins og segja, þarna held ég að sé til dæmis ekki mælt með því. En það eins og svo náttúrulega bara hvað praktísera það sem þú ert eða svo sem þeir læknar sem vinnur mest með. Ef að þeir hafa trú á því að sterarnir hjálpi gamla fólkinu að hressast við, þá var það gefið. Það algjörlega rangt, nei, en það kannski þarf ekki öll tilfellin sem það verið að gefa það. Já, það sýnir hvað það allavega hér. Þessi microguide það sem við erum að vinna í sýklalyfjagæslunni. Þetta aðgengilegt á netinu. Þannig að ég leitaði bara microguide Landspítali og þá kemur hérna sýklalyf, leiðbeiningar á notkun og þau sjáðu viewer microguide global. Þannig að þeir eru búin að breyta upp í global og local að þetta byrjaði í Bretlandi. Og hérna ég bara komin inn á sýklalyfja leiðbeiningar frá Landspítalanum sem unnið af smitsjúkdómasérfræðingunum þar og mikilvægar upplýsingar og allt það, en það sem ég ætla að skoða hérna body systems. Þá kemur bara upp húðsýkingar, þvagfæra, öndunar og þeirra og þá öndunar hér. Samfélagsþunabólga, community acquired pneumonia. Og þá það fyrsta sem gert ef þessi sjúkling var að koma á slysá, að það núna bara orðin vinnuregla og orðin klínisk leiðbeining á spítalanum. Og það farið í gegnum þetta körp 65 stig og það fer eftir því hvað kemur út úr því hvaða lyf á að nota. Þannig að ef við skoðum hvernig þessi myndi koma, hann með rugl? Nei, ekki sem við vitum. Úrea í plasma yfir 7 millimól. Við vitum það ekki. En öndunartíðnin hann með meira en 30 mínútur. Slagpils blóðþrýstingur minna en 90 eða minna en 60. Nei, hann var 140 eitthvað. Aldur meira en 65 ára. Nei. Þannig hann bara með 1 stig þessi aðili. Þannig að ef ég bara með 1 stig á þessum skala, þá ég ekki með mjög mikinn alvarleika lungnabólgunni. Þá kemur bara hérna beint. Meðferð alla jafnan veitt utan sjúkrahús. Innlögn á sjúkrahús oftast af öðrum ástæðum en vegna alvarleika lungnabólgu. Meðferð í heimahúsi eða innlögn á sjúkrahús. Ef hann fer inn á sjúkrahúsi út af einhverjum ástæðum, þá á að taka hrákasýni og blóðræktun. En ef bara fer heim, þá engin hefðbundnar sýklarannsóknir en hrákasýni ef það mögulegt. Ef hann getur hóstað einhver upp fyrir því. Og þá það hérna fyrsta val amoxicillin 3 á dag eða fenóximethylpenicillin 1 gram 3 á dag. Þetta aðgengilegt á netinu núna, eins og segi, þetta meiri sem komið í app. Það að fara að lóta microguide appinu, finna Landspítalann og ég til þess að nota bara fyrir það sem ekki á Landspítalann. Þá fer ég á nokkra spítala í Englandi, einn í Ameríku og það microguide að fara að hlaða inn alls konar spítalum, þannig að þið getur bara valið
þá sem að þið viljið skoða og þessar guideline eru náttúrulega mjög mikið notaðar. Þetta er eitt af því sem á að hjálpa okkur í sýklalyfjagæslunni, það er bara að setja inn góða leiðbeiningar þarna og símavæddu ungu læknarnir, þeir læra þetta svona. Þannig að það er bara leið byrjað að nota og farið að kíkja. Þannig að svo kemur hérna í ljós að ef að það var bráða penicillinofnæmi eða grunur atypíska lungnabólgu, þá er gefið doxycycline eða clarithromycin. Citromax hefur verið vinsæll á að nota mikið meira, en þeir völdu clarithromycin og það er góð vísindi baka það að það er mun minni hætta á ónæmi. Það er leiðilegra að taka það er lengri tíma og allt það og það er meiri milliverkanir, en það er mun minni líkur á ónæmi heldur en hjá azithromycin. Þess vegna var það sett í fyrsta sæti. Og það var allt vitlaust því að þeir settu þetta í fyrsta sæti og publiceruðu svo þetta og ég fekk að heyra því deginum sem þetta var publicerað bara, já, við erum með að koma með lúna guidelines, sendið á þið. Við erum clarithromycin, við erum ekki clarithromycin á spítalanum, við vorum alltaf azithromycin. Þannig að allt í einu var farið að biðja clarithromycin á slysó og ekki til. Þannig að það stundum þannig til dæmis komum við inn lyfjafræðingarnir inn í þessa guidelines að þeir alltaf var vissum að sé til lyfin sem það þarf. Þannig að þetta er eins og þetta er mjög auðveld leið til þess að svona fá aðeins innsýn í smitsjúkdómana. Ég skildi þetta ekki alveg, það var mælt með 2 lyfjum hérna. Já. Og það var bæði stjörnumerkt og stjörnan var, ónæmi af pneumókokkum á Íslandi fyrir þessum lyfjum. Já, en það er af því að ef að það er penicillin-ofnæmi, en ónæmið er ekki 100%. Okay. Þannig að þá verður bara að tekur þann séns og það er einmitt annað sem við varum með hérna. En að skrítið að velja þá ekki sídrama? Það er sama. Það er líka pneumókokkaónæmi fyrir því. Já, með hérna opið ekki hér. Kom upp í Explorer, sko, því þetta er bara landsbíla. Þetta er til fyrir öll ár. Ég fór í gegnum tölvunum mína niður á spítalann. Ég vona þetta sé ekki bara á internetinu, það gæti verið. En þetta er gert á Landspítalanum til þess að hafa ónæmismælingar. Eins og séu hérna er stafílókokkus aureus, penicillin G það er resistance fyrir 81% af öllum ræktunum sem hafa verið gerðar. Þannig að það er ekki gott að nota penicillin G á móti stafílókokka. Erythromycin, þar er ennþá ágætis næmi 86% og clindamycin 87%. Þetta eru svo Landspítala legudeildir, þannig að þetta það farið í þennan ramma ef þetta væri spítalasýking. Og áttu raun og vera að fara í þennan ramma ef þú ert að skoða þessar tölur. Það eru svo fleiri lyf hérna eins og séð að þá er ónæmið ekki að breytast mikið. Erythromycin og penicillin G, að sem betur fer þetta haldast ágætlega og með sem fórið betra hérna hjá okkur í þessu. Staphylococcus K vorum við með, pneumococcus, strep pneumo, penicillin G, það er bara 1% resistance við því. 33 eru intermediate, sæmileg, og sensitive 66. En þetta er samt mælt með sem fyrsta lyf. Ef þú notar, það er ekki, eins og amoxicillin er ekki sýnt, því að það er betra en þetta. Tetracyclinið er 30% resistant, sem að doxycyclinið væri þannig svipað því. Þannig að það er ekkert af þessu 100%. Já, það er ekki með, já þeir nota erythromycin sem mælikvarða. Svo trimethoprim sulfa, að það meiri sé að væri möguleiki í þessu líka því að hún er 80% af pneumókokkum. En svo ætlaði að sjá hvort það væri eitthvað af atypical sinna. Þetta eru enterokokkar, E. coli,
E. coli, Enterobacteriaceae, einhverja listar hratt fyrir mig. Aftur, Pseudomonas aeruginosa, þar piperacillin ennþá. Eitt sem kannski ágætt að muna í kringum Pseudomonas, það bara eitt cefalosporum sem hefur áhrif á Pseudomonas, það almennilega coverage á Pseudomonas. Það ceftazidím sem ekki jafn mikið notað á ceftriaxon og allt þetta, eða rosafjölín, en ceftazidím ennþá með Pseudomonas ennþá næmið fyrir því en ekki hinum cefalosporunum. Svo það stóri byssunni eins og meropenem, 94%, en þetta geymt og það umræða að byrja hérna núna hvort það ekki alltaf var double coverað. Þegar ég var erlendis, það var alltaf double coverað, þannig ef það kom einhver inn með Pseudomonas, þá gafst honum piperacillin og gentamicin saman. Það var mjög algengur kokteil. Til þess að vera viss að kem ekki ónæmi gegn þeim. Því að þetta svo alvarlega sýkingar sem geta orðið út af þessum bakteríum. Hvernig sýkingar þetta? Er þetta í lungunum eða? Það getur verið lunga og fleiri stöðum. Ég man það var abscess daginn, eða ekki svona abscess, það var sýking í lið sem var Pseudomonas talið, en lungun algengust og það sem með þetta mest hérna cystic fibrosis, krakki eða fólk. Það Pseudomonas og getur verið með kólóníur og Pseudomonas hér og þær í lungunum sem mjög mismunandi ónæmar og það eiginlega spurning hver þar ríkur upp í hvert skipti upp á hvernig þetta með þetta. Og þar mitt var, þetta bara aldrei í huga að gefa nema 2 í einu og sumir voru orðin þannig að það voru kannski 2 lyf sem virkuðu, hinn voru allar en ónæmi, eða ónæmi fyrir henni. Þannig að sjá að þetta hvað haldið að þessi baktería valdi usla? Hemophilus influenza. Heilahimnubólga? Hvað segirðu? Miðeyrnabólga? Nei, var þetta ekki heilahimnubólga? Það getur verið heilahimnubólga, það getur verið miðeyrnabólga, en það upper respiratory tract. Þetta gram negatív. Þannig að þetta svona ólíkt sjúkdóm, pneumókokkunum og því, og þá þetta gram negatíva bakterían sem getur verið í lungunum. Og mjög algeng, og en það bólusett fyrir þessu. Það ekki? Ákveðnum tegundum að þessu. Neisseria meningitis, salmonella og fleiri. Ég held að það væri kannski, þeir væri með mykoplasma eða eitthvað þitt, en þeir bara með kampylobakter. En það bólusett við lúnabólgu í það venjulegri, eða óvenjulegri eða eitthvað? Jú, en sko eins og það hægt að fara í pneumókokka lúnabólgu sprautur sem ráðlagt fyrir eldra fólk og hjúkrunarheimili. Hvaða árangur? Er það góður árangur? Það fer alveg eftir í hvernig blandan takti hver skipti. Það ekki jafn slæmt með influensan eins og í fyrra, því að það ekki í fyrra sem var influensan náði ekki nema 60-70%. En pneumókokkarnir svolítið þannig líka, það gefið svona variasjón af þeim og það Og þetta gerðu það á hverju ári líka? Já, það ekki árlegt það pneumókokka og influensasprautan á gamla fólkinu. Ég held að lúnabólgusprautan væri bara einu sinni á ári. Ekki á 5 ára fresti? Það 5 ára fresti? Já, ég segi Hún er 13 og pneumóvax. Það ekki Jú. Já. Annað með 13 og hitt með 23 bakteríum. Ég fannst þetta eins og það staðið með 2 eða 5 ára fresti. 2 eða 5 ára fresti, það getur vel verið. Ég hef segið, það bólusetning ekki alveg með hérna sem að við höfum mest að nota þetta núna út af miltistökum. Það þeir sem að fá ónýtt milta, það þurfa að fá þessa bólusetningar. Og það getur vel passað að sé oftar. En svo hérna, hvað heitir það sem gefið í litlukrökkunum bólusetningin? AIDS flu, það eitt af því sem í bólusetningum í litlum börnum. Það einmitt ekki endilega svo sem að varna við heyrnarbólgunni eða slíku, þetta það heilahimnubólgan sem aðalega vel að ná. En hvað verður með meira hérna? Já, annað case.
Þetta þekkja nemarnir sko. Þetta var dúddi sem var oft í nemakeisum. En við erum búin aðeins að stilla hann. Þetta er hann Guðbjörn, hann er 25 ára háskólanemi. Hann hefur síðustlega 2 vikur haft flensulík einkenni með miklum slappleika, vægum höfuðverk og hítatoppum og hrolli. Hann hefur síðan tekið eftir svona rauðum, aumum dílum fremst á fingrunum. Hann er svolítið sári fingurgómarnir. Jafnframt hafa óljósir verkir í liðum. Ekki önnur einkenni. Hann er nokkuð heilsuhraustur en frekar pestsækinn þegar hann var barn. Og síðan hefur hann verið greindur með svona óhljóð frá hjartalokum. Það er sem sé óhljóð það ætti bara að vera S1 og S2 en það er einhver auka hljóð í hjartanu þegar verið að hlusta. En það þótti ekki frekar ástæða til að rannsaka það. Hann er með félagssögu, hann er háskólanemi. Hann hefur gengið illa í náminu síðastliðin 2 ár. Hann hefur mikið að skemmta sér og hefur samfara náminu verið plötusnúður. Þetta er DJ Gus. Ég á ekki hennar upprannalegi brandarinn frá Magnúsi Karli, hann sem á komið með þetta Gus. En hann er einhleypur og neytir talsvert mikils áfengis, svona 3-4 sinnum í viku. Þannig að þegar hann er með kikka þá drekkur hann. Hann hefur prófað fíkniefni en vill ekki svara nákvæmlega hvaða efni og hann hefur einu sinni prófað að sprauta sig með lyfjum og það var fyrir svona 3 vikum. Engin lyf að staðaldri sem hann fékk einu sinni útbrot eftir að tekið penicillin eða eitthvað álíka en það var við hálsbólgu undir tímann gamla. Þetta er mjög algeng lýsing á ofnæmi þegar við spyrjum. Já, ég er með ofnæmi fyrir penicillin, hvað kom fyrir? Sjáðu, ég fékk í magann. Og svo er skráð ofnæmi fyrir því sko. Kerfalýsing, öndunarfæri, engar sérstakar kvartanir, hjarta, finnur fyrir hröðum hjartslætti, ekkert sérstak í meltingafærum, hæður stundur línar, sérstaklega er mikið álag í náminu þannig að hann er aldrei með niðurgang. Stóðkerfi, ekkert utan það sem kemur fram í sjúkrasögu og það kynfæri engar sérstakar. Almennt er skoðun Guðbjörn grannholda, fölur og fremur veikindarlegur. Hann er með mikinn hita, púlsinn á hann er komin upp í 90 og blóðþrýstingur 135/75. Við hjartahlustun heyrist eðlilegt S1 og S2, það eru þessi hljóð sem að eiga heyrast þegar diastólan og systólan og lókurnar eru í gangi, en systólist auka hljóð. Þannig að þegar systólan er á fullu, þá kemur eitthvað auka hljóð sem er svona eins og getur verið suð eða urg eða eitthvað svo. Enga liðbólgur en rauðir aumir dílar á 3 fingrum. Taugaskoðun er eðlileg. Síðan koma blóðrannsóknir hans. Og hvað eigum við að kíkja á hérna? Við erum að læra smitsjúkdómar, þannig að við vitum að það er eitthvað kring það. Blóðkortin. Talsvert mikið hækkuð, hvítu. Svo fílanar. Hérna, fílarnir. Já, mjög líklega lymfósítarnir segja aðeins minna en mónosítar og eosínafílar. Þeir eru bara niðri. Sökk. Utan það að sökk er að vera með hátt sökk. Það er sökk mæling á, vitið þið það? Er ekki hvítu blóðkornin? Nei, það er rauð. Það sekkur hratt niður af því að ef það er mikið af bólgufaktorum í því, þá sígur það hægar, hreint og beint í glasinu. Það sekkur hægar. Það heitir fosfatfræði, sedimentation rate á ensku. Þannig að þetta er lýsingi þegar sökk er hátt, þá er það yfirleitt lýsun á það að það er einhver bólga eða eitthvað í slíku. Natrium í lagi, kalium, allir elektrolítarnir hérna í sæmra lagi, nýrun, hérna bara í fitnessstarfsemi. Prótein. Hvað er háa próteinið? Reaktív prótein. Það er svo. Já, og þetta er nefnilega bólgufaktor líka. CRP kalla bara yfir þetta. Þannig að þetta er dæmið þannig að það er einhver bólga í gangi hjá þessum einstaklingi.
hann með hita og hvaða vandamál Guðbjörn með? Hjartapelsbólgu. Já. Það geti að verið jafnvel einhvers staðar annars staðar en í hjartafelinu. Já, lókunum, en hjartapelsbólga. Það er alveg rétt. Og það var þess sem er svona verið að heimta að það var einhvern tímann hljóð og það er hljóð, lokan hans, eða lokurnar á honum, einhver þeirra er ekki alveg kannski funksjónulega rétt. Þá leið eftir þegar kemur bakteríu inn í blóðið, þá ertu komin að stað sem að það getur sest að. Það myndast kannski einhver smá hringrás í blóðinu og þar byrjar litli kökkullinn að myndast og sem að læsi sig svo á endóþelið inn í hjartanu. Þannig að þetta er endóþel sem sé hjartapelsbólga. Og af hverju hjá hann? Hvað þurfum við að spyrja hann, eða hvað þurfum við að spyrja hann betur? Það er sóttur þess að hann sprautaði sig. Já, en hann sprautaði sig bara einu sinni fyrir 5 vikum. Já. Nei, en það líka er þegar þið búin að tala fyrir nógu marga fíkla eða sprautufíkla að þá er yfirleitt ekki sagt satt í þeim efnum. Þannig að þetta er svona eins og karlmaðurinn sem já, hvað var það? Karlmaðurinn segir miklu hærri tölu en kona segir miklu lægri tölu. Það myndi vera ekki þetta. Þannig að eiturlyfjaneytandi segir alltaf miklu færri stungur heldur en þeir. Þannig að þarna er dæmi einhvern sem hefur verið að stinga sig með nál, óhreinni nál eða ekki. Þannig að við erum mjög líklega þá að horfa á hvað? Einhverja grambús, hljús. Og það er einmitt streptókokkar og stafílókokkar, en það geta líka nefnilega aðrar bakteríur farið þarna upp og enn og aftur er það Klebsiella, sem var alltaf bara eitthvað auka dæmi hjá manni í örverufræðinni gangi. En við til dæmis vorum með þeim daginn, það var maður sem var til miður, hann var skoðaður og fór inn og hann var með einhverja smá bakteríur í þvægi, en það var gram negatíft sem kom út og þeir heldur bara að lyfin sem hann væri á myndi kofvera það hvort sem er. Svo að það ekkert skoða frekar, svo allt bara veikist hann ennþá frekar og þá hafði hann verið með undirliggjandi Klebsiellu sýkingu í þvægi sem barst út í blóð, settist í hjartað og ég las minningagreinina einhverjum 5 mánuðum seinna. Þannig að það er þessi skoðun sem að þarf að fara fram og ekki að ignorera svona hlutum. Ég er viss að þetta er E. coli, það var aldrei ræktað úr þvæginu. Þeir sáu gram negatíft. En svo komst það í ljós náttúrulega leið og hann var veikar og þá fannst Klebsiella, en þá var hann að hafa læsast eða þetta í hjartað. Og aggressívari heldur en þessar pósitífu. En þá hvað frekar rannsóknir myndir vilja gera? Það er bara svona kannið til að hvernig er þetta best að skoða hjartalóðunar? Skera og kíkja. Tómskoðun. Það er bara að fara í og tjekka á hjartanum hvort sem það er í gegnum vélindað eða þá bara hérna ofanfrá að skoða hjartað. Mér finnst þetta case hljóma bara eins og með HVF eða? Það er kannski ekkert langt í það. Hvaða bílar voru þetta á puttunum? Það er ekki don't quote me, það er annarkvort strepp eða stað. Getur valdið petíkía, svona smá blæðingum undir húð. Það getur komið í það sem er svona álagsspettir eða þannig. Og þetta heitir petíkía. Það er önnur hvort þeirra sem er, þannig að það er svona hint fyrir smitsjúkdómar að hvort þetta er strepp eða stað. Þannig að þá ætlum við aðeins að skoða hérna, þetta getur fyrir sagt mér miklu meirum. Þessi listi er ekki frá því í gærkvöldi, því miður. Ég ætlaði að uppfæra en náði ekki og ég ætlaði að fara í undanþágulistan en svo bara var eitthvað annað í gangi. Ég líka grét svo mikið eftir susleiki. En þetta held ég að séu allavega mikið af þeim oral sýklalyfjum sem eru til og eru notuð, sem þið væri þá að sjá í ágúst í apótekinu og þið myndu þá sjá doxycycline og
ef það er verið að afgreiða doxycycline til sjúklingsins, hvaða smitsjúkdóm hefur hann þá svona verið eða verið úrslega með? Ha? Já, bakteríur en hvað? Hvar? Öndunarveg með atypical, þetta er eitt af þessum við erum að nota við atypical. Húð. Getur ekki það. Já. Tetrasýklinið, þarna læmisýklin sem ég var meira sér búin að gleyma að væri til. Ég var að tala við einn af nemunum og sagði að það er ekki til tetrasýklin í Íslandi og hann kom, jú, ég vann í jakt af þessu í bjóða til. Þannig að ég þurfti að leiða þetta en þetta er forlið af tetrasýklinni en ég held að það sé ekki notað út fyrir ábendingar. Þetta er ekki tetrasýklin sem væri notað í öðrum sýkingum. Og hvar getum við til dæmis notað tetrasýklin? Já, hvernig meðhöndlun? Það er notuð, skrifaðan áðan sem bakteríuna skrifaði ég sem gram-negatívan bacillus. Ertu að bara tala límusýkling? Ha? Ertu að bara tala límusýkling? Nei, þá er ég að tala tetrasýklin sem sem annan reyndar valkost en það er notað í blöndum með öðrum lyfjum. Það er notað líka með karikinu. Já, akkurat, það er H. pylori meðferðin sem ég ætlaði bara með að taka með ykkur á því að það er fyrsta meðferðin H. pylori er hvað? Amoxicillin, clarithromycin og eitthvað PP-lyf. Hvað sem það er valið og PP-lyf þarf svo að halda áfram. Þetta var alltaf vika 10 dagar. Það er nánast núna farið að segja að það þurfa að gefa það í 2 vikur. Þannig að það er svona nýjustu leiðbeiningarnar að gefa 3 lyfja meðferðin í 2 vikur og ónæmið gegn clarithromycin er að vaxa. Þarna er einn stöðan sem getur ekki skipt yfir Citromax, því að Citromax hefur ekki áhrif á H-pylori. Það er clarithromycin. En því miður og þá er vaxandi ónæmi fyrir því, þannig að fjaðralyfja gamla meðferðin sem var notuð upphaflega í Ameríku, Pepto-Bismol var eitt af því, sem við sjáum í öllum amerísku myndum þeir fara alltaf út milli mánu og kaupa bleikumixtúruna, flöskuna. Þannig að það er til líka núna sem töflur í Íslandi. Hvað annað er gefið með Pepto-Bismol ef það er notað í fjaðralyfja meðferðin? Clarithromycin. Ekki clarithromycin. Amoxicillin. Doxycycline, það er reyndar upphaflega meðferðin og aðal meðferðin með tetrasýklin. Þess vegna var einmitt sem að hann kom upp nefnir og sagði að það er til tetrasýklin á Íslandi. En ég held að sé aldrei að notað læmsýklinið í þeirri ábendingu. En varaskeifan, og er ekkert minn verri, er einmitt doxycycline, gefið 2 á dag. Hvað annað gefum við með? Flagil, metronidazol. Þannig að það er 3. lyfið, 4. lyfið, PP. Þetta er líka gefið í 2 vikur og er svo áframhaldandi á PP-lyfið. Þetta mun vaxa notkun á þessu, þannig að muna bara eftir því að þið getið nota doxycycline 2 á dag í staðan fyrir tetrasýklin eða einhver heimilislæknir hringir og segir ég er búinn að prófa clarithromycinið og 3 lyfja meðferðina það er ekki að virka, ég ætla að fara í 4 lyfja meðferðina. Þá þurfum við að finna út hvað þarf að gefa mikið af Pepto-Bismol í töflunum. Hvað heita þeir? Pepto-Bismol. Heita Pepto-Bismol? 2 var á lyfseðlinum sem hann var ákveðin daginn. Já, en það er nefnilega mistökin sem ég gera því að Pepto-Bismol á að vera 500 mg, ekki 225 svo taflan. Þannig að þeir þurfa að dobla og gefa það 4 sinnum. 2 og 4 sinnum. Já, það er 4 sinnum. Það er ekki Pepto-Bismolið umþálega. Já. En það er sem sé komið og það, en segi við finnum þetta oft líka í miðstöð lyfjaflutninga þá er verið að hringja á heilsugæslunni. Hvernig er aftur fjaðralyfja meðferðin, hvernig get ég náð henni, ég finn ekkert tetrasýklin, get ekki ávisa tetrasýklinni, hvað get ég notað í staðinn. Þannig að við finnum alveg að það er aðeins að aukast og þá fór ég að lesa í kringum þetta við niður frá og það þá komið að í ljósum þetta. Það er bara að aukast mjög mikið ónæmið fyrir clarithromycin. Þannig að þetta er smitsjúkdómur sem verður ofta meðhöndlað eða afgreiða lyf út á, það er H. pylori.
það sem kallar tetrasýkling, er það þá þriðja lyfið í þessum flokki? Já, læmesýkling er bara forlyf fyrir tetrasýklingu. Þannig að það er bara önnur leið til að koma því inn, ég man ekki hvort þetta er að frásala því eitthvað því. Þannig að virkefnið í þessu er raun og veru tetrasýkling. En það er Þetta er eiginlega forlyf. doxysýklin í doxylíni. Já, svo doxysýklin, já. En það var líka til eins og er ávísað eins og ég segi þessi fjárlega meðferð og Bandaríkjanna með gamla meðferðin. Hún var bara með tetrasýkling. En þess að var að spurt sko, getum við notað læmesýklin í dag? Ég held það sé ekki. Það skammtarnir líka sé rángir. Þannig að ég held þetta sé ekki góð leið til að fara. En það er mun skárra að bara fara í doxysýkling. Ef við erum spurð út í þetta og hugsanlega kemur þá bara tetrasýklin inn aftur. Og við fáum gula tennur og svona. Breiðust penicillin, amoxicillin og pívmethicillinam. Hvenær amoxicillin? Hvenær ætlar einhver fær amoxicillin við ávísað? Samfélagsþjónabólgan. Pívmethicillinam, ég nefndi það áðan líka. Staflarsýkingarnar. Og virkar sem betur fyrir vel hérna heima. Beta-lactamasa-9 penicillin. Og þá er það bensylpenicillin og fenoxymetylpenicillin. Hver er með, já, streptokokkar. Nota penicillin og streptokokkana. Og bensylpenicillin er náttúrulega bara í æð, eða gefið í þannig, og COVID-penicillin er oralífið. Mjög svipuð virkni. Beta-lactamasa-þolin penicillin. Dikloxacillin, flúkloxacillin, húsingingar, það er til kloxacillin líka. Það er til mjög stór hópur á þessu lyfjum og það voru sérhönnuð á þessum tíma til þess að eiga við Staphylococcus aureus. Þannig að hvað heitir vondi Staphylococcus aureus? Sem að enginn vil fá, við þurfum að loka deildunum og einangra fólk. Mósa. Það eru þeir sem eru metacillin ónæmir. Og metacillin er í sama hóp og dikloxacillin og flúkloxacillin alltaf. Þannig að þeir voru hönnuð sérstaklega til þess að eiga við Staph aureus. En svo þegar Staph aureus voru með þess að búa til ónæmi gagnvart þeim, þá verður hann mósa og þessi erfiða baktería sem það þarf að eiga við helst með vankómísin eða einhverjum öðrum lyfjum. Þannig að flúkloxacillin og dikloxacillin eru mjög mikið notuð við húðsýkingum sem eru þá af Staph uppali. Annars er það bara penicillin fyrir Staph. En hvað sagði að væri hann í æð, beta-lactamasa-9? En má ég spyrja af hverju var tvöfölduð styrkin á selisíðunum fyrir þessum ára síðan? Var alltaf bara 200 mg þrisvar á dag, svo kom 400 mg töflur? Já. Var það út á ónæmi eða bara til þess að? Ég nú bara þori ekki að fara með. Ég veit ekki af hverju það verður kannski skætans komið eða ónæmið. Er það gefið eftir þyngd eða? Nei, það er bara, allt eru bara tvöfölduðu skammtana. Ég finnst að það væri út af gætalínu. Já, er það ekki, já, finnst það ekki að það eru styttri meðferð eða bara að það náist betur í Sami Það er samfélagssýkingar og þetta vil fyrir að svona hipsum námsböndir nota. Þetta er bara nota fólksækja við samfélagssýkingu og maður getur ekki. Það er bara stundum og stundum ekki. Við sjáum enga mun á fólkinu, sko. Ekki svona, það er enga bjöllur, sko. Nei. Ég skal bara kíkja heil í þeim, ég vil spyrja. Ég betur fyrir með loksins með fund með einu þeirra á morgun, það er bara vonandi að vinna í 2 mastersverkefni á lyfjafræðinni með mér. Þannig að ég skal heyri í þeim á morgun. Og ef ég finn kemst að einhver skemmtilega þá sendi ég það bara. Blöndurnar, penicillin og beta-lactamasa, við veitum öll að amoxicillin alltaf verður mikilvirkara með kláfláningaðasitt. Þeir sem eru nýbúin að vera í samþættu síðustu 10 árin með Magnús eða mér, þeir ættu að þekkja hvað er algengasta lyf til að valda lifrarskemmdum í það? Mæntilega þetta. Ha? Mæntilega þetta. Fyrst þú varst að spyrja. Algjörlega. Þetta er svo einfalt.
Það er ákvending eða hvað heitir eftir ammoxicillin. Það er eina algengasta orsök sem sé númer 1 orsökin hjá lyfjum sem valda lifrarbeilu. Og það má ekki gleyma það er svo mikið notað að þetta er áhættan með kláraflóðsýruna. Það er miklu frekar hún heldur en ammoxicillin sem að valda því. Þó það séu til dæmum líka lifrarskemmdir út af ammoxicillin einu sér, þá er svo tala miklu lægri. En af hverju það? Hvað er Það er ekki svo rétt að hljóst frekar á kallmenn heldur en hún. Hvað segir þið? Með klórinsýruna. Það hafi meiri áhrif þar í lifrinni og ekki köllum. Já, ok. Ég las þetta eitthvað stafn. Já. Það er ekki sem ber svona ánæmi eða í lifrina. Hann var búinn að vera slættur tíma á spítala, þennan 500%. Já. Þeir fundu aldrei neitt. Nei. Þeir leituðu aldrei að þessar aukum. Nei. Af því að hann fekk lyf í júní, veikist í ágúst. Þannig getur vel passað upp á að klára kúrsinn og svo er eitthvað að byrja að fara í gang. En nei, ég vissi ekki þetta með kallmenn, þetta er eitthvað sem mann tekur fyrir, eða þeir taka fyrir lífeyrissérfræðingarnir hjá mér. Já, það stóð í sérljárskrá. Já, ok, ekki líf og rú. Það var stór kafli þá, afböndinu. Já, en ég segi, þetta er bara mun eftir þetta, það er ekkert af þessu skaðlaust og þegar það verður að gefa til dæmis litlum börnum þetta og það nennir ekki að fara heim með ammoxicillin enn og aftur út af heyrnarbólgunni. Það er kannski miklu meira nóg því að stundum þarf náttúrulega ekki meðhöndla hana en þá að ekki að hoppa strax yfir þessar stóru bombur því að það eru aukaverkanir. Önnur beta-lactam bakteríulyf, það er eins og Cefalexin, Keflex. Þetta er hægt að nota í gram-positífu sýkingunum og svona þumalputtareglan í sambandi við cefalosporin er því ofar sem hún ferði í kynslóðunum að þá því meiri gram-negatív virkni verður. En þá líka farið að missa gram-positífa virknina að sömu leyti. Hún verður ekki góð, hún er í þeim lægri. Annar lyf sem við notum mikið upp á spítalinn með húðsýkingum var kannski ef að kloxacillin eða dikloxacillin hafi ekki virkað eða einhver ástæði fyrir ákveðum sjúklingur ég getur notað það er cefazolin sem er önnur generation. Síðan er það sulfatrim eða cotrimoxazole, trimazole, Bactrim, það er ekki primazole sem það er alltaf frá delta í Kanada. Mjög gott lyf og það er með mikið coverage fyrir eins og ég sagði með sér að gram-positífa, það getur verið gram-negatíft. Þetta eru leiðilegar aukaverkanir af því en þetta er samt enda á kjörlyf til dæmis í eyrnabólgum, getur verið þráfærasýkingar og margt fleira sem þetta virkar í. Maður svona verður alltaf brenndur ef maður sér eitthvað leiðilegt að þetta er ein af Stephen Johnsons sem er mjög slæm húð aukaverkun og það var lítið barn sem að 4 eða 5 ára gamalt barn sem hafði tekið Bactrim og fekk Stephen Johnson og það var búið að missa 80% af húðinni. Það var bara svona slott á það var bara eins og að væri lent í svakalegum bruna. Og fyrir vikið að þá var alltaf Bactrim svona að það fór á verri stað en það er mjög gott lyf og á alveg sem stað í meðferðinni að nota sulfa. Makrólíðarnir, erythromycin, orðið mjög lítið notað í dag, en svo eru clarithromycin og azithromycin notuð í, eins og clarithromycin er náttúrulega í 1 kalóri, núna orðið númer 1 í lungnabólgunum alltaf upp á Landspítala. Azithromycin er mikið notað í atypical og svo ef við færum yfir í kynsjúkdómana, að þá eru þar fullt að nota fyrir atypical sem svo azithromycin. Og það þetta data út af hvernig kemur. Það er eina bakteríunum þar sem er bara næm fyrir azithromycin, ekki clarithromycin, það má ekki skipta út. Kínolonar, ciprofloxacin, það er eina sem er til hér
En þetta var miklu stærra erlendis, ófloxasín, mórifloxasín, 2-3 önnur sem voru notuð að þetta verður mjög gott gram negatív coverage aðeins út í meira sér Anaerópa, þannig að það var að nota þetta við sýkingum til dæmis í kviðarholi, gefa svo kannski flakil með eða eitthvað slíkt. Nitrofurantoin svo eitt af því sem er orallyfin, þannig að þetta var bara svona upptalning af þeim orallyfjum sem ég fann í fyrra í sérleifaskránni. Munið þið eftir einhvern fleiri? Ítóprim, það bara trímetoprim. Já, ítóprim, bara Ítóprim. En það alveg bara rétt. súlfa. Það bara trímetoprim. Hvað not fyrir það? Oft það ekki alveg kannski meðönd, en það oft í svona eins og fyrirbyggjum. Góðtímasólu hefur ekki fengist lengi. Tímasólu hefur ekki fengist lengi. Nokklusólu og undanþágum. Já, það undanþága fyrir því. Það þekki þið orðið minn betur en því að það ég þarf ofta að fara í lyfjagreiðslunefnd og undanþága. En eins og segja, það ekki rosalega stór flóra hjá okkur í oral sýklalyfi. Þannig að það eitt af þessu við þurfum að eiga við þegar við erum svo að fara í sýklalyfjagæsluna, að fara úr lyfjum í æð yfir í oral. Hvað getum við gefið? Hvað tekur við? Eigum við nú góð lyf til þess að meðhöndla þá sem eru mjög veikir? Og þar einmitt kemur inn í núna sem nýbyrjað á Landspítalanum fyrir rúma ári. Það að búa til stungulyf sem lyf sem að renna hægt yfir inn í æð, bara continuous infusion, og sett í ákveðna dælur. Plasttólkur með blöðru inn í, lyfið sett inn í blöðruna og svo stútur sem að ræða hraðanum út úr blöðrunni. Þannig að það stöðugur þrýstingur sem að ýtir vökvanum þá í leiðsluna. Svo fer fólk bara heim með svona belti með póka og dælan situr þar og þau geta fengið alltaf viku skammt. Bara setja það í ísskápinn og tengja sig svo við næsta dag. Og það eru komnar klíniks úti sem að bara sjá þetta því að sparnaðurinn fyrir heilbrigðiskerfið gigantískur. Því að núna til dæmis upp á smitsjúkdómar þetta sem 22-23 rúm, að það eru 6 sem að liggja bara á vankómísinn í æð 2 á dag eða penicillin 4 eða 6 á dag og þeir geta ekki farið neitt. Þeir verða bara að vera á spítalanum að þeir eru að fá lyf í æð. En það ekkert annað að þeim. Þeir eru fullkomlega heilbrigðir. Núna erum við að byrja að senda þá heim. Þannig að það mjög spennandi og með smá verkefni fyrra en það var ósnett. Þess að verða rosalega gott en við erum að byrja núna aftur að skoða það sem meistarverkefni. Að bara hvernig það gengur, hvernig það virkar, hvað eru blóðgetning og svona. En þannig að við getum notað vankómísinn svona, flúkloxacillin, cefazolin. Þannig erum við að ná fólkinu heim sem annars að því við eigum ekki orallyfin til þess að taka við. Og þetta kallað OPAT, ef þið leitið það þessu erlendis. Eða þú veist að bara googla það, OPAT. Þá sjáum við fullt af fræðum þetta núna. Þetta svona trend að koma fólkinu heim sem annars heilbrigt, þarf að fá 4-6 vikur í sýklalyfjagjöf og meðhöndlar fyrstin á spítala, nærðin góðum, svo með það bara að fara heim og fá þessa meðhönd. Komum svo einu sinni viku þess að ná í lyfin og fá vera skoðuð og tjekka hvort það sé ekki allt í lagi. En ég spá mig að klára þessi hérna, veistu af hverju svona lundrætt? Nei, ég verða bara að segja alveg segja því ég þurfti að fletta því upp að ég ekki spurði. Ég spurði núna, ég ekki með eitthvað sem fletta því. Þannig að ég ekki með það alveg að hreina af hverju það Ég held þetta væri svona, þú veist að ekki á, okkar eigin systemi að það. Já, en hún alltaf hefur engin áhrif á sjálfum sér bakteríurnar. Hún bara til að blokka. Út af ensíminu sem þær eru framlega. En ég þori ekki bara með ákvörða hún, en það bara, það er vitað að hún stór player í því, því annars væri ammoxicillin með jafn mikla tíðni. Þá þetta bara svona, vil ég taka smá pásu eða? Kaffisopa eða vatnssopa eða eitthvað? Hvað klukkan? Við góð bara? Já. Ok. Fyrstu pásu?
Nei, alltaf leginn. Það fór ykkur í fórsett. Það ekkert rosalega mikið eftir, en líka, það í lagi, þetta eitthvað meira annað sem vil heyra, meira eða? Þannig að ég ætla aðeins að kíkja á, þetta einmitt úr kennslunni sem ég hef með, því að þetta eru algengustu sýkingarnar sem eru út í samfélaginu, eyrnabólgur, þáfærasýkingar, lungnabólga. Þannig að við kíkjum aðeins betur á það. Ég spurning bara svona á spítalanum með nýtrafóratóin sem ágætis lifið, þáfærasýkingar og svona. Já. Þannig þarf að vera svolítið góður röðin klírax eða nýrnastarfsemi til þetta fungeri. Er það að skoða það sérstaklega á öldrunardeildunum eins og svona? Já, ég held að sé, þú veist, það bara það meðvitað með það, en auðvitað kíkir maður ef maður sér því að því miður erum við ekki á öllum öldrunardeildunum, en það er að, það er eitt af því sem á að skoða áður þú gefur nýtrafóratóin sem fyrirbyggjandi. Annars átt að velja eitthvað annað, þannig að það er nýrnastarfsemin bara á að koma þar inn. Þannig að ég hef aldrei, ekki sé aldrei, ég muni eftir einu keisa sem neminn var upp á bráðamóttöku og kom það niður með og kona á nýtrafóratóin, en þá líka hafði hún fengið orðið verri nýrnastarfsemin hjá henni einhver síðustu mánuðina, en hún hefði verið á nýtrafóratóinu með 3 eða 4 ára. Þannig að við bara fórum og letum taka það í burtu. En þannig að eitt svona flakil að það er eitthvað tilfinninginni, en ég finnst maður afgreiða langt mesta flakil frá tannlæknum sem að fá meðhundar og annar sýkingar undir rótasýkingar og eitthvað þannig að vera. Já, og það passar alveg, en flakilið er notað náttúrulega talsveit inn á spítalanum því að hvernig með þetta við C-diff, spyr bara því að við tala það ekki. C-diff er meðhöndlað með metronidazól eða hvað er hitt við? Vankó. Já, ef metronidazól dugar ekki, þá er mitt vankóið. Já, þannig að þá er farið í vankómísin og vankómísin er bara gefið því að það er eiginlega aldrei til oralformið á því. Þannig að það er bara gefið stungulíf. Það er bara gefið munn og er einhver vandræði þá með nýrnastarfsemina þegar við gefum það orali. Nýrnastarfsemi í sambandi við vankómísin. Frásogast ekkert. Þannig að það er í raun og veru að við værum eitt lyfjaferðleikinn sem er hérna í dag á Íslandi, sem sé sendir frá svo mikið af medical devices. Þannig að vankómísin væri eiginlega medical device ef við værum að skoða það núna sem oral. Því að það frásogast ekki. Þannig að það væri hægt að færa þá skilgreiningun, en reglugerðarbáknið er að ná þessu núna, þannig að það er verið að fara að setja miklu harðari og strangari reglur fyrir medical devices. Því að það var svona shortcuts, það þurfi ekki að vera í klínísku rannsóknirnar og það. Þú ert í raun og veru með lyf í höndunum, og svo er farið í þennan leik. Það frásogast ekki, þá er þetta ekki lyf. Þannig að það er verið að fara að taka því frá regluverkinu. En vankómísin er þannig og þá gefum við bara stungulífið. Ég held að þessi 500 mg í hettuklassinu og það er 250 í skammtinum gefið til svo dag. Og bara setja það í smá djús eða vatn eða eitthvað, eða súpa. Og það virkar mjög vel á sem sé C-diffusíl. Lungnabólga bara þýðir raun og veru það er abnormal bólga, inflammatory condition in the lungs. Þannig að það er including inflammation of the parenchymal of the lung. Það er alveolið. Þannig að lungnabólga, þú veist að því að svo er talað bronkitis, það er oft þá meira í stóru byrjunarpípunum hérna niður. Svo þau komið djúpsetna lungnabólgu, þá ertu komið með það onni í alveolið. Farin að blokka loftskiptin þar onni. Þannig að það er svona stigsmunur. Lungnabólgan er þá komin alveg á enda stöðarnar.
Community-acquired pneumonia alltaf skammstafað CAP. Þannig að það sem sé bráð sýking í lunganu og þá í neðri hluta lungans, eða ystu hlutum lungans, getur við að segja. Það alltaf ekki bara í bronkiól. Þannig að svo kemur náttúrulega einkenni bráðra sýkinga koma fram eins og það var hjá hún Dagbjarti áðan. Það eru veikindi sem fylgja lungnabólgu, þú færð ekki lungnabólgu og finnir ekki fyrir því. Síðan bráð þá sem sé infiltrate sem það sem sést svo á röntgenmyndinni. Það sem sé kemur vökvi eða kemur fylling í lungun sem á ekki vera. Þannig að þegar kemur einhver inn með sýkingu og slys og þá alltaf þrennt sem tjekkað. Það hugsanlega sýking og þá eru 3 aðalstaðirnir teknir í gegn leið. Hvað það? Það sent í þvagræktun, þvagskoðun og þvagræktun, tekin blóðsýni í blóðræktun og tekin röntgenmynd til að sjá hvort það lungur sé sýkt. Því að það yfirleitt meiri einkenni ef það ennisólusýkingar eitthvað list, þá það aðeins öðruvísi einkenni og það skoðað ef það talið, en ef það bara óljós sýking, þá þetta þessi 3 staðir sem alltaf tekað. Þvag, blóð, lungur. Já, hérna talað það sem kemur inn á ef þessi community-acquired pneumonia þessi sjúklingur sem hefur ekki verið inn á spítala eða residing sem býr á long-term care facility, hjúkrunarheimili. Og ef þú hefur ekki verið þar meira en 14 daga, þá ekki lengur með CAP, heldur komið með sýkingu sem á hjúkrunarheimili. Ekki bara venjulega community-acquired. Most common infectious disease sem greindur af læknum að það pneumonia, þessi CAP, mjög alvarlegur sjúkdómur því að þetta hefur mjög slæm áhrif sérstaklega á eldra fólk sem er veikara fyrir. Þá getur lungnabólga, en það muni mörgur sem að lungnabólga getur dreifð til dauða ennþá í dag. En hérna áður fyrir þá var það bara eitt af því sem dró fólk til dauða það með lungnabólgu. Mjög alvarlegur sjúkdómur. People with limited or no contact with medical institutions or settings, hverjir fá sem sé samfélagslungnabólgu, það sem sé bara þeir sem út í samfélaginu. Þú veist, ef það ekki á spítölum eða hjúkrunarheimilum eða vinna þar, þá það mjög líklega CAP sem þeir fá. Síðan eru riskfaktors eða áhættuþættir fyrir þessu, það aldur, alkohólism, astma, ónæmisbæling, langvinn lungnaþemba og svo líka dementia, sem sé bara minnisklöpp og annars slíkt, en okkur alkohólism. Það bólgufaktor. Orðið ekkert. Reynda var það þannig úti þegar vorum að vinna stundum á gjörgæslum og þá var Siggi kominn inn og búinn að missa svona mikið af blóði, hann með sögum alkohólism, þá hann í lagi. Þeir lifðu alltaf af, sko, meðan hinir fóru. En það líka upp á að ef þeir eru að deyja og aspira, fá von í lungun, ælu jafnvel eða eitthvað af því sem þegar þeir deyja víndauða, þá það ákveðin áhætta að það líka, þú veist, þá mjög drukkinn, sérstaklega gamall og drukkinn, þá fer kynkingin líka upp og þá alltaf hætta á að fara upp von í lungun. Þetta eru bakteríurnar sem við erum að tala Streptococcus pneumoniae, Haemophilus influenza, en atypical organism eins og influensavírus, chlamydia, mycoplasma, legionella og adenovírus. Hverju muna söguna legionella? Hermannaveikin. Já, þetta hermannaveikin. Þetta var svona
eitt af það sem var svo spennandi að þetta var ný uppgöta þegar við sem útskriðustum í kringum 1990, þá var þetta ný uppgöta og þetta var svona hot item, hvernig eru þið fattað að þetta væri að valda dauða hjá þessum gömlu hermennum og það væri til vatninu. Ég man ég var að vinna á Landakotsspítala og það var alveg bara, það fannst lekivanilega í vatninu og Landakot. En það er aðalega að vera hættulegt þegar þú fórst í sturtu og svona í því, þannig að maður bara drakk það, það var í lagi. Var þetta ekki loftræstikerfin? Jú, loftræstikerfin á hótelinu og þess að úðaðist það inn á herbyggina gömlu hermennunum sem að dóa sér. Smitsjúkdómar sem þetta er lúnabólga, aspiration pneumonia, það er þetta sem sé að íslenska þýðingin er ásvelgings lúnabólga. Það svelgist á og færði eitthvað ofan í öfugt ofan í. Og það eru áhættuþættir fyrir því að fá það. Það eru alkohólismi, drug overdose, flog, heilablóðfall, allt það sem að veldur því að kyngingin og það er ekki jafn funksjónal hjá þér. Þannig að þá getur þú fengið þessa ásvelgings lúnabólgu og þær geta oft verið mjög slæmar eftir því hvað fer mikið ofan í. Og það verður stundum önnur flóra í þeim sýkingum eftir enn öðrum. Bakflæði? Bakflæði getur verið hluti af því, það kemur upp á særir. En þetta er bara hluti sem að það mun eftir að þetta lítur aðeins öðru sig út þegar klínikarnir eru að sjá þessa sjúklinga. En það er að mun eftir að það er aðeins öðru sig anaeróbs. En samt oft mjög svipaðir. Það eru Streptococcus pneumoniae, Staphylococcus aureus, Haemophilus influenza. Það er aðeins, það verður öðruvísi tíðni á bakteríunum sem er að valda sýkingana. Hospital-acquired aspiration pneumonia is often caused by gram-negative organisms, including Pseudomonas aeruginosa, sem er þessi slæma Pseudomonas sem þarf alltaf að meðhöndla mjög aggressíft. Svo er það chemical pneumonia, það fær einhver efni niður í lungunum, geta það jafnvel valdið skaða eða allavega bólgureaksjón. Þá er chemical lungnabólga í gangi en ekki baktería. En það er það fer bólgusvar í gangi í lungunum út af efninu sem fór niður en ekki út af sýkingu. Svo er það munur eftir hvað þú ert í æviskeiðinu, hvaða bakteríur eru líklegastar. Það er grúp B, streptokokki sem er mjög hættulegur oft á þessum í fyrstu vikurnar, listería, gram-negative bacilli, það sama er inn á þegar maður er á fyrirbura eða vökudeildunum. En síðan er 3 vikur, 3 mánuðir, streptokokkar komnir þá inn, vírusarnir, RSV og fleiri sem koma sem lúnabólgur. Og svo Staphylococcus aureus og svo chlamydia. En hérna er það trachomatis sem er kynfæra chlamydian, en út af því að það er transnatal exposure, þegar það fæðist, þá getur verið exposure fyrir því og tekur svo einhvern smá tíma að grassera. 4 mánuða til 4 ára, þá þú sjáu að það er alltaf sömu playerarnir, en svo koma svona, svo hérna er mýkoplasma farið að spila meira, sérstaklega hjá eldri krökkunum, og svo grúpa streptokokki. 5-15, Streptococcus pneumonia, Moraxella pneumoniae, hérna kemur hún inn og hún er ein af þeim sem er stór hjá fullorðnum líka, og svo chlamydia. Þetta er 13 ára stelpan sem var í klínikinni. Ef það er engin sem sé aðrir áhættuþættir en bara það að þú ert að fyrir út í samfélaginu og færð lúnabólgu eða influensu, svo lúnabólgu von á það eða eitthvað slíkt og lúnabólgu eða auki, þá er það streptococcus, mycoplasma, haemophilus og svo vírusar sem eru langalgengustu orsakarnir. Ef það er einhverju modifying factors present hjá sjúklingum, þá er það streptococcus, mycoplasma og haemophilus og respiratory.
Það er alveg það sama. Þannig að það er ekki fyrir að komin mjög stórir og aðrir sem sé sjúkdómar með að þá sko, eykst tíðnin af þeim sem eru lægri og þeir hafa miklu verri afleiðingar út af því að það eru undirliggjandi sjúkdómar eins og hjartabilun, sykursýki getur verið líka áhættuþáttur, comorbidity og svo náttúrulega alkoholism, malignancies, þannig að það er talað ekki eða ónæmiskerfið undir árás í krabbameininu og svo immunosuppressing conditions, þá breytir það náttúrulega myndinni. Penicillin er preferred antibiotic. Já. Og það er mjög auðvelt að ná hárri þéttni af penicillinni alls staðar sem maður þarf að fara, þannig að amoxicillin orally eins og vorum að sýna og penicillin, að þetta nær mjög vel að flæða inn í lungun og að fara alls staðar sem maður þarf að fara. Það er hægt að testa við minimum inhibitory concentrations til þess að sjá hvort þú sést örugglega að ná nægilegri þéttni. Þetta er eitthvað sem er gert á labinu og það væri aldrei kannski fyrstu meðferð. Þetta væri einhver sem er búinn að fá meðferð og það er ekki að læknast. Þá er farið inn og gerð frekari test. Og síðan er það bara pneumokokkin að það er að prófa hann fyrir þessum lyfjum og hluta til erlendir heimildir hérna. En eins og þið sáu þá er prófað fyrir þessu pneumokokkin mikið prófaður á landspítalanum og það er alveg vita hvernig næmið er hjá hérna á Íslandi. Empirical approach is the mainstay of management for CAP. Þannig að eins og þið sáu ef það er ekki tvímun meiri eða einstaklingunum er ekki tvímun meira eða því veikari, þá er hann bara að fara á þess fyrstu simpul meðferð sem er amoxicillin eða penicillin. Og það er mainstay, það er aðal meðferðin við CAP. Þegar þú ert orðinn veikari og einhver undirliggjandi þættir, þá ert að fara kannski á efsta stíðið er mann rétt ceftriaxone og clarithromycin. Því að þá ertu komin á stóra fallbeysu með ceftriaxoninu og færð clarithromycin með til þess að taka ef það væri atypical. Svo er það bara þrengt þegar það er komið úr niðurstöðum. Important vaccinations, bæði fyrir börn og fullorðna, hemophilus influensan og streptococcus pneumoniae. Þetta er allt gert í upphafi og svo er það pneumonia shots, adults, 23 tegundir. Og við vorum að tala um það á hvort það er 2 eða 5 eða við getum komað stæði í hvað það er að gera þetta oft. Önnur mjög algeng sýking sem að sést mikið og það sem að ég vann erlendis á heilsugæslustöðvum, þess að ég sér þetta í family medicine, þá var þetta eitt af það sem ég gerði með læknunum og þá var að koma upp með strömlinulega leið til þess að eiga við eyrnabólgu. Hvað er vökvi í eyranu eða ekki, er komið gröftur, halda utan um skranna, það hefur komið ofta þessu ári og eitthvað slíkt. Þannig að það breytir meðferðin og hvort það verði meðferð. Já, þetta sem sé gerist inn í miðeyranu og þar sem maður þarf að kíkja eyrun til þess að sjá inn á hlustina. Hérna ef þið sjáu þetta nógu greinilega þá er þetta venjuleg. Hér er komin bólgan innan frá, sjáu þið. Þetta þrýstist út eins og bjúga hérna og þetta er það sem að veldur náttúrulega verkjum hjá klöttanum þegar hljóðhimnan er orðin svona spennt og uppblásin hérna. Það sem er endurteknar ótættir smíti eða eyrnabólgur, að það eru 3 á 3 mánuðum eða 4 á 1 ári. Þá ertu með endurteknar eyrnabólgur. Þrýstingsmælir, hefur einhver verið með barn eða sjálf, ég fengi þrýstingsmæli í eyrun með svona. Það er svakalega sárt, þannig að litlu grein. Þá er bara blásið þrýsting á móti til þess að finna hvort það sé ekki örugglega það og það er ekki milli mála þegar það er gert. Hérna er Eustachian tube, það er það sem á að dreina eyrað hérna niður í nefhólið og niður í kokið
og það það sem að þrengist og sem sé leið að komin bólga í þetta, að þá þrengist þessi leiðsla hérna niður og lokar inni þetta rými sem að fer þá að valda þrýsting og þarna getur svo farið að koma bakteríugróður og fleira. Það sem að kemur hérna það sem hjá börnum, okkur þetta algengar hjá börnum, að þegar við þroskund eins og við erum í dag, að þá eustachian tube svona hjá okkur, eyrun eru komin hérna upp og það smá hall á henni hérna niður. Svo náttúrulega líka bara anatómían orðin stærri, túpan stærri í okkur en börnum. En börnin eru flatari. Það dreinar því ver niður í nefið hjá þeim, þess vegna situr þetta oftar og þau eru með algengar að fá eyrnabólgur. En auðvitað getur fullorðið fólk fengið eyrnabólgur líka. En þetta ástæðan okkur að mun algengara hjá börnum. Það dreinar ver og túpan sjálf bara mjórri af því að þetta eru börn. Causes, það sem sé combination factors sem valda því að það oft baktería eða vírus, en mjög oft vírus sem kannski sem farið inn út af og svo skilur fólki ekki að farið heim með barnið og ekki með sýklalyf. Þannig að það má ekki gleyma því að vírus getur valdið því líka og í mörgum tilfellum ástæðan. Þannig að the primary setting is in a child's eustachian tube. Það runs from the middle of the ear and nose out the throat og hún styttri og hún þrengri og þeim meiri líkur á stífri til börnunum. Það ekki svona bólga þegar það vírussýking? Það getur verið bólga en það kemur ekki þessi hvíti ef það jafnvel eins og ef það kemur einhver smá gröftur. Það ekki yfirleitt í vírusnum. En þú veist, ef þú séð það veist eitthvað, þá bara bætti við. Nei, ok. Spyrir hvernig ég sjá munin. Hvað þá hægt að gera þegar þetta vírus sem að valda þessu? Watchful waiting. Heyrnartapar fyrir fóreldrunum. Og paracetamol. Þú veist, það má lækka hitann og láta hann líða betur. Það gefa þeim eitthvað, þú veist, þess að hann var svo vinsælt að gefa þeim íbúfin, þetta bólgueyðandi. Kannski mun meira en að paracetamolin getur gert. En það náttúrulega bara bólga sem í gangi í eyranu, þannig að það verkast við þannig. Það myndur ekki frekar nota íbúfen þá heldur en paracetamol í svoleiðis? Það ekki komin einhverja greinar að það væri óæskilegt að vera að nota íbúfenið í börnum. Það væri ekki bara aspirinni lengur. En núrafenni það á markaði, sko. Núrafenni þá til, sko. Íbúfen mixtúr. Já, það ennþá til. Það nýlega að koma á markað. Já. En tala maður nota ekki meira 3 daga, sko? Já, ok. En muni ekki það var, þú veist, ég las þetta ekki allt saman. Þetta var svona fyrir 1,5–2 árum, þá var við að tala íbúfen eða NSAID-lyfin í börnum. Þá var það ekki bara aspirinni sem þú veist, slæmt með vírussýkingunum. Ég man eftir að hlusta þarna í Sigurðardóttir segja það að íbúfen mixtur var langt best og hún skilti ekki í því að væri ekki hægt að kaupa íbúfen mixtur fyrir börn í Íslandi. Ok, og það taugasjárfræðingur fyrir börnin. Var ekki bara verið að tala þetta í sambandi við þetta íbúfen í sambandi við var það ekki hlaupabólan, já. Að þú veist, ef það var einhver kófaktor þar, þá gæti það verið eitthvað mjög hættulegt. Var það ekki bundið við það? Ok, ekki bara vírusæði, þá bara sérstaklega hlaupabóla. Það var hlaupabóla, það var ok. Það en þetta eru bakteríurnar og þið sjáu þetta eru sömu playerarnir. En það koma frá sama stað, þetta upper respiratory tract infections, sem þá líka ennishólurnar og allt það. Þannig að það mjög lík flóra sem í eyrnabólgunum, en svo líka streptococcus pyogenes í börnunum. Og oft það sem að bakteríusýkingin kemur eftir vírussýkinguna, þannig að það þarf að skoða það líka og þess að vonandi fylgst með barninu eða með vírussýkingu, þá alltaf að koma aftur til að skoða það. Ekki bara senda heim og segja þetta lagast. Já.
Þannig að therapy, most studies show little to no benefits from therapy, especially in children over 1 year old. Það watch and wait. En það ekki ef það endursýking eða þá að það sama sýkingin og blossa upp aftur. Þá þarf að fara að gera eitthvað við heyrnarbólguna. Yfirleitt þetta 4 dagar án þess að nota nokkur antibiotics. Gefa bara paracetamol og verkjalyfin. Já, ef það einhver sem sé möguleiki á sýkingum eða sem sé sjúkdómum í upper respiratory tract eða infection hjá þessum sjúklingi, þá má skoða að gefa einhverja aðra hluti eða gefa sýklalyfin. Þannig að þeir sem eru í þeim hóp eru sjúklingar sem eru mjög veikir. Þið myndi ef það gröftur að koma frá miðeyranu, infection í báðum eyrum sem talin alvarlegri og þá líka meiri líkur að séu bakteríur og signs and symptoms of more severe disease. Þannig að það komið eitthvað annað eða þá að barnið til dæmis hjartaveikt eða nýrnaveikt eða eitthvað slíkt. Þá á ekki að taka áhættuna á því að þessi sýking getur svona dreift sér einhvern annan. En svona venjulega ef ekkert annað í gangi þá bara lofa henni að klára kúrsinn eða bara klára ferlið og það verður engin skaði fyrir barnið. They will need pain medication. Þannig að hér það og ég þarf að bæta það við hérna að sé komið íbúfen líkstúra. Nefúði. Nefúði? Það svo opna á geirun. Ég svona eins og ótrúin og það. Já. Jú, það á ekki að vera ef það í barnaskömmtunum sem það tilendað ekki. Já. Þá það verið í góðu lagi, til þess að opna betur og leiða að dreina. Ef það gefin sýklalyf þá það 5 dagar. Ef það engir aðrir faktorar, ef sjúklingurinn ekki veikur eða með einhver annar undirliggjandi atriði sem geta valdið því að sem sé verði verra. Og alltaf að meðhöndla þann most likely pathogen, sem þá strep pneumo, og taka antibiotic sensitivity inn í myndina. Þannig að penicillin-lyfin amoxicillin fyrsta lyf á Íslandi fyrir því. Ég held að bókin sé sammála mér líka. Erum ekki að borða þá? Já. Þannig að ef þú kíkir á miðeyrska bólgur, hvað gefið? Þetta alltaf gefið. Ef að ofnæmi þá ceftriaxone til azithromycin og svo trimethylin sulfat. Ef að amoxicillin búin að nota það eða þá það endursýkingar eða stöðvarsýkingar, þá farið kannski að horfa meiri mitt á amoxicillin og clavulanic-sýruna. Krabbafærasýkingar, það sem sé upper tract kidney og þvagleiðararnir og svo lower tract blaðran og þvagrásir. Það skiptir máli hvort það og enda vitið að þegar það að hlaupa upp í nýrun, blöðrubólga hleypur upp í nýrun, þá komið allt annar sjúkdóm og miklu alvarlegri sem að vera meðhöndlun á spítala. En sem sé lærri það sem í, hvað bara blöðrubólgu. Blöðrubólgan sem sé ef hún bara uncomplicated, þá yfirleitt mjög auðvelt að eiga við hana. En það eru konur sem að fá endateknar sýkingar og sumar eru bara með sýklalyfin heima. Það ekki einkennin, það kemur og það ekki, og það eru sömu einkenni og venjulega, og þá bara tekur við þennan sýklalyfakúr. Og þetta breytist mjög hratt því að þegar ég var að læra þá voru 14 dagar, 7 dagar, svo kom einhver grein út sem ég var 5 dagar. Og þá bara svona, oh my god, það að drepa konuna. Og ég held að það sé komin yfir 3 dagar núna líka, með þau, í sömu tilfellum. Þannig að þarna sem sé að þvagið á venjulega að vera sterilt eða alltaf að laust við bakteríur. Það til samtímis dæmum að sé að þessi náttúrulega flóra sé til staðar
En þú veist, þannig að það þarf alltaf að skoða ef það engin einkenni frá því, þá bara allt í lagi að það sé. En annars á svona yfirleitt á þvægi að vera steril. Síðan af hverju kemur bakterían, það gæti verið í gegnum katheter eða í samförum, þá getur líka færst bakteríur yfir. Það yfirleitt alltaf einhver blokk eða eitthvað sem veldur því að sýkingin festist. Þannig að ef að karlmaður fær blöðrubólgu, þá bara svona þumalputtaregla þú finndu hjá hann blöðruhálskirtilsfækkunina. Þá einhver blokk, það eitthvað sem stoppar, eitthvað sem gerir það að verkum hann hreinsar í glúten og vel. Þegar kallarnir, bara anatómían þannig að þeir fá færri sýkingar en konurnar. En eins og segi, það svona bara algjört hint, ef karlar með blöðrubólgu, þá verður að skoða hvað að valda blokkinu, því að það yfirleitt hægt að finna blokk. Eitthvað sem að varnandi að það fungir rétt. Síðan alltaf ef það immunosuppressive eða HIV eða cancer eitthvað slíkt, að þá auðveldara að fá sýkingar. Til dæmis eins og í hvítblæði og svona það sem komið röng starfsemi í hvítu blóðkornin, þá oft undirliggjandi sýking sem að gefur merkið eða sem veldur því að sjúklingurinn fer á spítala og þá finnst hvítblæði. Skiljiði? Þannig að það sjúkdómar, það einhver sýking eða eitthvað sem gerist sem veldur því að fólki fer á spítala. Þannig að það bara anatómían sem að veldur því að það algengari á konum heldur en körlum. Sumar konur einmitt kvart yfir því að fá þvagfærasýkingar eftir samfarir og þá jafnvel, þú veist, var það tengt hérna, hvað heitir það, hettan, ekki það og þannig að það getur verið tengt samförum og þá það líka bara þarf svo kona að þekkja það og reyna þá að nokkurt að meðhöndla eða gera einhver önnur úrræði. Þú veist, finna einhver aðra leiði til þess að varna því að sýkingin komi einhver skipti. Postmenopausal women are also at increased risk og þar það sem sé að estrogeni hafi einhver varnandi áhrif. Þannig að þegar estrogeni lækkar þá meiri líkur á þvagfærasýkingum. Og einmitt þegar maður fær þvagfærasýkingu og þá yfirleitt út af einhver undirliggjandi bólga, prostatinn eða kanser eða kidneystóms eða eitthvað slíkt. Það mjög algengar sýkingar. 20% af öllum konum milli 20 og 56 ára hafa fengið sýkingu og einhvern tímann through the lifetime helmingur af konum sem mun fá þvagfærasýkingu. Þannig að þetta mjög algengt. Riskfaktorar, sexual intercourse, use of contraceptions, þá verið að tala sæðisdrepandi og hettuna. Ef það búið að vera notað sýklalyf, þá meiri líkur á kannski að E. coli eða eitthvað grasseri upp eða einhver önnur baktería. Síðan það bara tengt anatómíin og það er tengt í hvernig þú ert genetik, hvernig ertu byggður. Þá munur á því hvernig það hjá fólki og svo hreint og beint lengdin frá endaþarmi og að þvagráss hjá konum. Það skiptir máli upp á tíðni sýkinga. Bakteríúría sem sé bara það að vera með bakteríur í þvaginu og það mjög oft ekki meðhöndlað. Þarna talað að fara upp í 100.000 bakteríur, þannig að það sjást bakteríur í þvagi. Það var alls ekkert alltaf ráðist á og það meðhöndlað. Þá þarf að vera einhver einkenni og eitthvað annað með. Síðan það recurrent UTI, að þá the symptomatic UTI that follows the resolution of a previous UTI. Þannig að þú raun og veru ert að fá sem sé, kemur aftur sama þvagfærasýkingu. Þú ert ekki alveg búin að losa þig við henni hvert skipti. Reinfection, þá ert að fá nýja og svo relapse og þá ert á leiðin að batna en klárar ekki meðferð en eitthvað þú verður relapse
í meðferðinni, þannig að þú endar að fá aftur sýkingu. Þetta bara svona definitions sem að þannig að hvað er 70-95% cases, það fer eftir hvaða land, hvað það tekið, inn á spítala, utan spítala, en E. coli 70-90%, skulum við segja, af þvagsýkingum. Og Staphylococcus saprophyticus í 5-20% eftir stöðum. Ég þori ekki að fara með hvað algengur hér. Þá hann bara eitthvað sem ég ætti að kíkja á og sjá, hann getur örugglega fengið það frá rannsóknarstofunni, að hvað mikið af Staphylococcus saprophyticus í þvagi, eða hvað það átt að valda þvagsýkingu. Þá þarf það meðhöndla aðeins öðru sig, en empirical therapíin yfirleitt alltaf við E. coli. Og svo eins og þarna Proteus og Klebsiella og Enterokokkar, þeir geta líka komið í þvagið. Hospital acquired infections, eða einhver sem með underlying host factors, eða sem sé það aðrir undirliggjandi sjúkdómar. Þar getur stundum verið orðið fjöldi baktería, fleiri en ein sem að valda sýkingunni, og þá einmitt orðnar jafnvel fjölónæmar fyrir lyfjum. Og þetta eru fólki inn á spítal sem að fá kaþeter að endurtekið aftur og aftur, næri ekki að klára að tæma blöðruna og það eru 17 kaþeter. 3-day course af trimethoprim sulfa, mjög góð meðferð og virkar vel. Það er náttúrulega að passa að það sé ekki ofnæmi og annars slíkt fyrir því. Og þetta mjög góð meðferð við E. coli í mjög mörgum tilfellum. Fluoroquinolones ekki recommended sem fyrsta lyf, en ciprofloxacin held ég alltaf oft notað. Hvað finnst þið þér? Er það ákveðið af ciprofloxacin? Já. Já, þannig að ég held að sé fyrir þetta nátt þáttæli. Já, það fær læknar sem með ciprofloxacin. Þá gæti það verið þess vegna eftir aðgerðir eða þá einmitt að það einhver af öðrum Klebsiella eða eitthvað slíkt sem að valda vandamálum. Þá ástæða til að fara þangað, en ef að heimilislæknirinn að dæla út sem þvagfærasýkingar við ciprofloxacin, það ekki gott. Það hægt að nota beta-lactam, en ekki recommended svona í rútínu, því að þetta eru erlenda guidelines, því að hvað sagði ég að vera notað oftast þetta? Tífmessiluna. Þannig að þetta erlendis, þannig að það limited effectiveness út af E. coli ónæmi. Þannig að við sem betur fyrir erum aðeins öðru sér stað. Þá ég eiginlega búið með þetta og þá það bara svona að segja að það þetta að fara að finna fullt af greinum. CDC í Bandaríkjunum gefur alltaf út mjög góðar kynnsjúkdómaleiðbeiningar. Mjög interessant að fara í gegnum það, einmitt sem ég var í heimilislækningunum eða heilsugæslunni, að þá var eitt af því sem ég kenndi læknanemum sem að koma í gegn einu sinni í mánuði, þá kenndi ég alltaf læknanemum þvagfærasýkingar, meðferðir, kynnsjúkdómum og háþrýstingsmeðferð. Það var svona rútínan hjá mér sem þetta gerði einu sinni í mánuði í gegnum 3 eða 4 ár. Það fór ég alltaf í gegnum sama pakkan í þessu. En smitsjúkdómarnir eru bara, kynnsjúkdómarnir, þeir koma ekkert rosalega mikið inn hjá okkur á spítalanum, því að það húð og kyn, þannig að ókistáfus í endan. Það bæði stigma við það, en þið sjáum örugglega meira af þeim bara venjulega aðgjörstum sem eru fyrir þetta en við. Þetta yfirleitt ekki sjúkdómar sem þarf að meðhöndla inn á spítala. Við höfum ekki einu sinni snert HIV að ráði, AIDS, allar þær meðferðir, ekkert farið inn í sveppa meðferðirnar. Þannig að það fullt eftir, en við erum búin að vera hérna hellingstíma eftir því. Það ekki hvað klukkan var. Og það er líka draugsýkingar. Draugsýkingar. Og allar hínar sýkingar, eins og við núna erum með, það er svo algengt við erum að tala löngu meðferðirnar, að það er ótrúlega fjöldi af viðskiptum sem er búið að gera núna á Íslandi, að fá nýjan lið, og fjöldin af fólki sem er að koma með sýktan lið, sem það var svo að taka úr,
með ískurðargerð, setja inn bara spacer, þá bara setja svona hólkur inn í staðinn. Það þarf svo að meðhöndla í 6 vikur allavega og þá hægt að fara að skoða hvort þetta setja nýja lyf. Þetta einmitt fólki sem við erum að skoða sem ég geta að koma heim í fundum, sem sýklalyfjabundum, þannig að þá getur það leiðið heima með kleksan og sýklalyfjapókann sinn og tekur ekki upp pláss á spítalunum sem að springa. En ég held að séu núna 6 rúmur på smitsjúkdómardeild með svona einstaklingar. Þannig að þessar sýkingar hérna heima eða eitthvað fórstu? Nei, þessar bara hérna heima. Þannig að en miðað við fjöldinn af lýðskiptum þá verður þetta ekki að auka, það bara fjöldinn af lýðskiptum. Það var einmitt verið að skoða það því að einhver sagði, þetta svo mikil aukning í þessu áhuga. Þetta ekki aukning í tíðni sýkinga, þetta bara aukning í lýðskiptum. Og þess vegna sjáum við meira. Ekki aðgerðinni sjálfri að vera það eftir? Eftir, þetta löngu eftir. Löngu eftir? Já, þú veist þetta, já, yfirleitt bara einhverjum árum seinna Jú, það eru dæmi það sem hafa bara fengið þetta í gegnum aðgerðina og hafa aldrei orðið góðir en þá líka oft ekki orðin eins djúpsætt eða þú veist, ekki eins erfitt að taka hlutin og komast fyrir sýkinguna. Þegar það mjög erfitt að koma háu sýklalyfjamagni inn í bein. Og það þess vegna sem það tekur svo langan tíma. Sýkin í beina? Já. En það tekur svo langan tíma að ná að drepa alla bakteríur sem eru. Þess vegna þetta yfirleitt, þú segir, 4 vikur stutt meðferð í þessu, það 68 vikur. En nauðsynlegt að taka lyfin úr alltaf, er bakteríustígan í gervilyfjum? Það í kringum hann og beinunum þar í kring. Þannig að þú með því að fjarlægja lyfin, þá ertu búin að taka aðskotahlutin sem að valda sýkingum. Og ég veit núna... Það rauninni bakteríustígan það? Já, í kringum það. Þannig að það ekki blóðstreymi og ónæmiskerfi þeim meginn frá. Þannig að það þarf alltaf að koma hinum meginn frá. Og sama bara núna með 2 sem eru með sýkta gangráða þræði sem að valda vandræðum og annað það ekki hægt að fjarlægja hann og breyta því að hann of gróinn inn og hann of veikur kallinn til það. Þannig að hann verður á sýklalyfjum það sem eftir því það sýking í kringum þráðinn í gangráðum. Hvernig komast þessar bakteríur inn? Blóðinu. Já, gegn blóðinu. Já, þá þetta bara eitthvað sem berst með blóðinu. En það var eitthvað að koma upp á til þess að sýkingin gerist? Gamall aðili með pakkarsýkingu komið inn í blóðið ef það ekki með þetta eitthvað í þörmum, smá magablæðingar. En nú ekki liðskiptum næstu í öllum aldri? Já, en þetta við erum kannski við erum þetta með þeim sem er búin að vera mjög lengi inni af því að hann fekk svo nýja bakteríur og aðra sýkingu og allt það. Hann undir 50 en algengara þetta séu 60-70. En ég vona þetta hafi verið gott og ef það svo þá við gefum þetta aftur eftir mánuð ef þið viljið, þá komum við að tölum með taugalyf en ég þarf einhvern annan með mig til þess að gera líka eins og